Kuv thov txim os, xyov cas kuv laij mus xiam hlwb luaj lawm. Kuv li laij xiam hlwb dhau os. Kuv li laij, thaum kuv los nyob laij nws pheej sib tuag sib tuag na. Ub, ntxim ntxub dhau os. Noj mov na, sorry, I don't know why, xyov cas kuv nyob laij thaum twg kuv lub xov tooj mus xiam hlwb tag npaum li os. I don't know cas neb ho dam tau tus nqaij qaib kom nws ntxim qab, cas nws cia li dam no xwb a. What? Where? For who? Oh. I thought it came for me. Yeah, in a bit. Ces I'm so sorry about that, xyov cas kuv li laij nws tuag. I don't know why. Wow, it's so hot. Yeah. Ub, tiag xwb. Yeah, I did. I already washed it before I used it. Tau kiag tus nqaij qaib los. Yog kuv noj na. Kuv dhau lawm. Kuv tiag xwb, kuv mam tig sab no es thiaj ntxim qab yom. Noj tsis pom na. Koj noj tshais los kuv noj hmo. Hello, Sia, you're so pretty. Thank you, kuv zoo noj tiag xwb. Noj nqaij qaib. Kuv tiag xwb lawm. Nyob zoo tus neeg zoo nkauj, nyob zoo nawb, Huab Lis nyob zoo nawb. What you order? Xav noj qaib thiab nplooj siab ntxim qab kawg. Ub, Jasmine, kuv tseem nqaij qaib no qab tshaj plaws li os. Peb tus peb ces peb yug tau zoo ces koj qab heev os. Nws twb tsis rog rog li os. Nws twb tsis rog rog heev os, neb saib, nws twb tsis muaj rog qhov twg li os. Peb ua neeg nyob, peb everything ces nws yeej everything muaj rog tiam sis cov qaib no tsis rog heev thiab nws twb tsis tawv tawv heev os. Qab tiag xwb os. Kuv li nqaij kiag. You're not eating rice with it? Kuv tsis noj mov, kuv tsis noj rice os rau qhov kuv yuav diet, kuv yuav kom kuv yug tau ces kuv noj protein no thiaj yug. Ua tej zaum ntshe ib lub hlis no kuv tsis tau noj nqaij qaib nkaus xwb es kuv thiaj yug. Cas yuav noj tag li tag xwb na, kuv ces noj ntau lawm. You just put on makeup, now you're eating your chicken, your makeup might be ruined afterwards. I know, kuv yeej paub tias nws yuav ruin no tiam sis kav liam os, because kuv xav kuv zoo nkauj es. Ram Nplooj Siab, you going eat the whole chicken with yourself? Hais tsis muaj, because kuv tsis txawm lawv tsis xav noj kuv ne, kuv tsis xav noj. Ces kuv ua kuv noj kuv xwb. Ua, luag paub. Qab tiag xwb. Cas noj qab ua luaj na, qab ho. Cov qaib no yog hnub ib kuv tua ntag, kuv twb yog tus tua kuv tseev, kuv twb muab hau noj mus. Qab luaj kuv xav noj thiab os. Cas tsis noj mas qab qab heev os. Yog kuv noj thiab qab, kuv ua neeg noj xwb tsis qab os. Ob, kub dhau. Where do you usually buy your makeup and clothes from? Ob, kuv li qhov peb ces kuv yuav tim Sephora os. Ces qhov peb kuv yuav tim Sephora, khaub ncaws kuv yuav tim mall xwb os. Ob. Peb cov parents thaum lawv rip tus chicken apart ces lawv ua li tsis kub lawv txhais tes na. Los peb, yog peb ces kub kawg li ub. Thaum kuv niam kuv txiv noj tus nqaij qaib lawv muab tham rau peb noj mas twb tsis zim li kuv tes li os, siav kuv ua kub tshaj plaws li os. Kub tiag xwb os. Ua dab phem li phem li dab tsi os, phem li tes neb tsis tau nrog kuv noj los? You could be a Hmong mukbanger. You could talk or tell stories about eating. Could already imagine it. I know kuv twb try ntau tam sim no mas tiam sis neb tsis nug kuv question xwb ne. Neb nug kuv question ces kuv twb ua kiag Hmoob mukbanger tam sim no ntag ho. Kuv ntsia, kuv twb tsis pom ib tug Hmoob lawv ua mukbang li os. Tham lus os, ces nej kav tsij nug kuv, kuv mam li answer neb question. Xav nrog koj noj heev rau, li nrog kuv noj. Nrog kuv noj noj ke thiaj qab os. Qab tiag xwb. Nyob zoo Nplooj Siab, nyob zoo os. Hi Nplooj Siab, happy Thursday, happy Thursday Shane. Ua, hnub no Thursday ntag. Ua tiag, Thursday los. Kuv twb kom koj xa koj tus niam hluas qev rau kuv os. Kuv niam hluas tus qev pliag kuv mam xa rau koj na, kuv txhais tes tsis tau khoom os. Ua yog zam kiag. Noj khuv tshaj plaws. Neb sau ntawv Thaib kuv tsis nkag siab, sau ntawv Hmoob kuv thiaj nyeem tau. Kuv ruam tsawv. What's your favorite food? Nplooj Siab, kuv li favorite food ces yog seafood los yog thai le os. Thai le ces yog kuv favorite food los. Seafood. Neb sau dab tsi thiab lauj, sau cas kuv scroll tsis tau. Nplooj Siab, how old are you? Kuv muaj 20 xyoo os. Kuv muaj 20 xyoo es, dab tsi, kuv twb laus os. Where's Kevin? Oh my God, man, Kevin twb pais tim foom lawv tas os. Hello, nyob zoo, nkauj zoo, nyob zoo na. Koj puas tau muaj txiv os? Kuv tsis tau muaj, kuv ces kuv tseem tsis tau ready thiab, kuv tseem tub nkeeg lawm. Noj qab heev os Nplooj Siab na. Ua tsaug. Nej noj qab tiam sis qab thaum kuv twb kom kuv tsis tau noj mov hnub no. That's overcooked los me nyab 10K. It's okay. Cas overcooked lawm los tsuav nws qab qab xwb ces yuav ntawd xwb os. Tsuav nws qab xwb ces yuav ntawd xwb nawb. Ces koj ntswg, dab tsi no, ces koj ntsw kua txob, koj tsis ntsw kua txob thiaj qab na. Os, kuv ntsw kog tiam sis kuv qab qab dhau kuv tsis nco qab xwb. I forgot, kuv tsis nco qab lawm. Ces kuv thiaj tsis ntsw xwb tiam sis kuv xav noj no xwb. Ntxhais Hmoob Vaj yeej zoo nkauj ua tsaug na. Peb cov noob nom no mas yeej zoo tsawv. I'm just kidding, kuv dag xwb. Yeah, he's here with me. Oh my God, Feng, kav tsij ua neeg tsim txiaj os. Txawj neeg liam os. Cas noj tau kuv tshaib plab tas li os. Tshaib plab ces nrog kuv noj, kuv ces kuv twb nqhis qaib vom kuv thiaj ua noj today os. Noj huv npaum no xwb, huv sab no kuv tsis tau. Other side, nram kiag sab no noj thiab ua. Kub kub. Ua. Your laugh is so cute. Ua tsaug nawb. Ua li cas koj hu dab tsi, koj hu dab ua luaj li os? Ob tsi no. Ua li cas koj hu dab ua luaj li nej noj? Os, kuv ces kuv yeej hom neeg hu hu loj noj noj loj no lawm. Kuv ces kuv yeej hom neeg noj loj no lawm, kuv tsis zoo li cov neeg uas noj me. aiv os, kuv hom neeg kuv zoo cas ces kuv zoo li ntawd xwb os. Yog tias kuv yog hom neeg noj me aiv ces kuv noj me aiv nej saib mas, tab sis kuv twb tsis hom neeg noj me aiv ne, ces kuv hom neeg noj loj ces kuv noj loj nej saib. Rau qhov kuv tsis xav ua kuv tus kheej fake los kuv tsis xav ua kuv tus kheej kom cuav na, los nej puas nkag siab os? Ta da ua, ta da, tau kiag lawm, tau kiag ib lub caj pob ntxim lawm. Oh my god, this looks so good. Nej tsis pom cov dab tsi, cov kua tawm tawm li tawm. Cov no cov qaib hnub ib kuv tua 200 tawm tus sab sab lawm, tiam sis qab qab heev os. Kuv twb noj tag ob tug ntsej pob es kuv ua cas. Qab tshaj plaws li os. Ua tso siav cas ne. Kuv twb muab hau 30 nas this na. Ua nej sau comment ntau dhau kuv tsis pom. OMG, that looks so good. It is so good. Qab qab heev hos. Qab tshaj plaws. Why don't you drink the broth that you put the chicken in? Rau qhov kuv haus kua ces kuv tsau plab lawm ces kuv tsis xav haus kua ces kuv xav noj nqaij qaib ces kuv thiaj li noj nqaij qaib nkaus xwb. Qab tshaj plaws, qab tiag xwb lawm. Tus kuv noj qaib vam ces kuv tau tuav kiag ob tug ntsej pob. You're so funny, girl. Thank you, Jasmine. Koj hais yog lawm tus twg hu dab dab tsi no? Ua li cov comment sau tas os, kuv nyeem tsis tag li os. Dab tsi no? Koj hais yog lawm, tsis hu dab, neb hu neeg xav, neb hu neeb xwb na yom. Dab tsi no? Kuv tsis nkag siab tej, kuv tsis txawj nyeem ntawv Hmoob xwb tas txiv os. Yus zoo li cas ces yus ua li ntawd xwb hais tsis muaj. Yog tias kuv hom neeg kuv noj me aiv ces kuv yeej dua ib daim me aiv no noj xwb. Tab sis kuv tsis hom neeg zoo ntawm ne, kuv hom neeg kuv hu loj, kuv noj loj. No shit, you have something on your teeth. Oh, oh, Kyle, thank you for telling me. Kuv tsis pom, kuv tej yog cov es dab tsi, cov cilantro xwb. Oh my god. Oh, txaj muag dhau. Tsis muaj dab tsi lawm, kuv txaj muag tiag xwb. Ua tsaug nej qhia kuv na. Ua nej cov ko mas thiaj yog phooj ywg zoo os, tias kuv muaj quav ntsws muaj dab tsi kuv kom hniav mas nej thiaj qhia kuv, cov tsis qhia mas cov siab phem kuv xwb. Ua, kuv noj es pheej nraig kuv kaus hniav na. Yog noj cas thiaj qab los noj no los? Ub, qab tiag xwb os. Noj tau ntxim qab heev li. Ua cas ne? I love you too funny, hais tsis muaj, kuv txaj muag txaj muag xwb os. Cov txuj lom nkag kuv kaus hniav. Yog mas, ua kuv ib xo tsau plab li os. Cas kuv noj ob tug ncej puab kuv li xo tsau plab. You even look cute when you eat. Thank you. Ua tsaug na. You eating a whole chicken by yourself? Kuv noj kuv whole chicken by kuv xwb. Kuv ces peb lub hlob no ces every time peb noj qaib pom, every person gets their own chicken. Do you have your own personality? Why are you trying so hard to be exactly like Zoo Hlub? Oh, kuv twb tsis zoo ib yam Zoo Hlub kiag li os. This is my personality os. Tej zaum wb hang out together es wb cwj pwm thiaj li me ntsis zoo ib yam nkaus xwb. But I don't try to be like her. Kuv I don't try to be like anyone else. Kuv ces kuv yeej zoo li kuv tus kheej xwb. Nej pom kuv zoo cas ces kuv zoo li no xwb, nej txhob nkag siab yuam kev kuv. Because I don't have the desire to be someone that I'm not. Does that make sense? I wanna be myself. Ces kuv tsuas zoo li kuv tus kheej xwb lawm. Kuv ntse Zoo Hlub tseem coj dab tuag tshaj kuv sub sam. I'm just kidding. Like, kuv thiab Zoo Hlub ces wb sib sib swm thiab wb used to each other ces wb hais dab tsi ces wb tsov keem xwb, nej txhob xav yuam kev os. But yes, this is my personality. Kuv ces kuv yeej coj li no. Koj noj peb seb xwb koj tsis hu peb li los? Hu mas, sawv daws nrog kuv noj. Tej zaum kuv tshaib plab dhau kuv tsis rov qab hu xwb os. Noj qab tiag xwb os. Es los koj funny heev os. Mas yog, tsuav neb xav tias kuv funny xwb os, kuv ntshai tias kuv tsis funny na. Wow, so funny. So lucky. Everyone gets their own chicken. I barely get a chicken thigh. Oh, kuv ces kuv yeej always actually tau ob tug ntsej puab. Every time peb noj qaib vos ces kuv tau ib tug nqaij qaib hauv lawm. There's something on your bottom teeth. Puas yog? Oh, tej zaum kuv twb muab noj tas os. Nplooj Siab, you making people hungry now. Hais tsis mos twb yog txog caij noj mov ces kuv ua sawv daws tshaib plab ces sawv daws nrog kuv noj thiab qab os. Noj kom huv. Kuv noj thiab ntxim qab heev, yeej qab heev ho tsis nrog kuv noj na, sawv daws nrog kuv noj. Cov qaib no peb tu peb ces, kuv tu tau zoo ces qab tshaj plaws li os. Qab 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 li lawm. Noj kua txob rau thiab. Comment pab sau tas qhov tseem na. Koj noj tau ntxim hlub li os me nyuam ntxhais Ab Xyooj. Kuv ces kuv yeej noj li no xwb os, kuv ces kuv hom neeg kuv noj cas ces kuv join no na, kuv tsis filter kuv tus kheej leej twg rau leej twg li os. Ib yam li tias yus txhob muab yus tus kheej ua fake na. Sister, you so funny. Yeah, now you have to eat the neck too. Os, kuv twb tsis nyiam noj lub caj dab, kuv muab caj dab hlais pov tseg os, kuv tsis nyiam noj caj dab os. Qab tiag. Zoo nkauj heev li os, qab ua luaj. Qab qab heev. You're eating a chicken, but on the other hand, I'm eating ramen. Yeah, it's okay. Ob peb hnub kuv twb pab yuav cov mij Kaus Lim ntsim ntsim rau peb saib kuv noj, vim kawg ntsim dhau kuv noj tsis tau. Noj kuv ntxim hlub luaj tsaug, kuv noj tib niag kaug luaj luaj txhob xav cas na. Niam laus koj puas kam kuv noj thiab? Tau kawg mas, koj tsis nrog kuv noj thiab qab lawm. There's something on the bottom teeth, but tiag, tiag. Kav liam mas, tsuav nws txhob yog ib thaj ntsuab ntsuab xwb ces kav liam os. The neck is my favorite part. Caj dab kuv tsis nyiam noj li os, caj dab kuv noj twb tsis raug nqaij a, kuv noj qev ne luaj a. Tej zaum kuv tsis txawj noj qab xwb os. Kuv ces kuv nyiam noj ntsej puab. Noj ntxim qab loj niam laus, qab heev ho. Ua, qab tshaj plaws. Pom koj noj qab dhau ntshe kuv yuav tau noj thiab ho. Kav tsij noj, kav tsij noj. Qab heev. Eat with watermelon with rice. Kuv twb muab diaj liab, kuv mam nrhiav diaj liab kuv noj thiab, kuv twb nqhis diaj liab lawm. Kuv twb nqhis. Did you finish two drumsticks already? Kuv twb noj tas, kuv twb noj ob tug tis ces kuv noj ob tug tis tas ces kuv noj dab qaum ces tias hauv siab muab tsis qab ces kuv mam tseg lub hauv siab lawm hnub kuv ua laj noj xwb. Neck wing back is the best. Ub, tej zaum kuv ruam kuv tsis txawj noj qab xwb ntag Maiv. Niam laus, ces koj ib leeg noj xwb os, rau qhov kuv cov viv ncaus thiab kuv niam kuv txiv tsis xav noj lawv dhuav dhuav. Lawv dhuav noj tsis tau. Lawv twb ua ib co ntses lawv noj lawm. Noj tau. I need water. Water. Ub, qhis dej xwb. Loob siab, you just let me, I love food, I love the chicken thigh. Yeah. Tsis tag kuv hniav. Qab tiag xwb. Ces kuv noj ob tug dab tsi ncej puab tas ces kuv noj koob tis thiab. Cas mus ua nyuaj luaj thiab, ua cas kuv ntsia cov laus dam, dam tau yooj yim xwb a. How come I can't do it? Cas kuv ua nyuaj luaj. Ok, ces kuv noj ob tug ncej puab tas ces kuv noj kiag ob tug koob tis thiab. All your comment ntau dhau, sorry, kuv txhais tes nyob kim kuv nyeem tsis tau na. Qab ua luaj, qab heev ho, noj qab, noj qaib kheev thiab. Cov pais xyoob tas os. Sorry. You don't eat hiccups. If I eat fast, I'll get hiccups in the first couple of bites. Os, puas yog kuv muaj hiccups thiab ho? Kuv muaj hiccups kawg thiab tiam sis yam li tias, what the hell happened? Yam li tias kuv tshaib tshaib plab kuv tsis muaj hiccups xwb. You look friendly, I like this. Ua tsaug na. Ua tsaug na. Xav nrog koj noj thiab los koj tsis nrog kuv noj, nrog kuv noj thiab qab. Don't share, is it raining in Arkansas? I think thaum sawv ntxov nws los nag tiam sis tam no nws tsis los a. Qab tshaj plaws li lawm. Lawm, nej noj qaib qaib no nej tsis rog, rau qhov yam li tias qaib qaib yog protein rau yus ces nws yog ib qho healthy xwb. Koj noj ntau npaum cas koj tsis rog lawm. OMG, you make me want some now. Kawm sib mus tua qaib, kawm sib mus tua qaib noj thiab tau qaib hom noj. Noj tau xwb kav liam tsis noj. Kuv twb noj tag, cas tsis tag. Nyob zoo, zoo nkauj heev li os. Ua tsaug na. Noj tau ntxim ntxim hlub os. Ua tsaug, thov kom noj ntxim hlub xwb tsis ntxim ntxub xwb los. It's really pouring in Milwaukee. But yeah, thunder in Milwaukee too. Nim no twb tsis los nag, nws qhuav los kiag thaum sawv ntxov xwb. Cas koj noj ib leeg xwb na? Ib yam li tias kuv luaj hlob no ces thaum ntawd peb noj qaib kom ib leeg tau ib tug qaib ces kuv yeej swm swm noj qaib qaib no. Ces peb tsev neeg ces thaum twg ua qaib kom noj ces noj los ces txhua tus tau nyias tus qaib li os. Hi, nyob zoo. Girl, you gonna eat the whole chicken? Dang, you good then. Os, kheev tias kuv twb noj yuav tas os. Kuv tshuav kiag lub hauv siab thiab dab kaum xwb ces kuv twb noj tas os. Qhov kuv tsis noj mov ntxuag ces kuv noj qaib qaib xwb ces kuv noj tas os thiab. Peb tsev neeg ces every time peb noj qaib qaib ces peb noj qaib mov ces everyone tau nyias tus qaib ces kuv used to noj ib tug qaib kheej no. Yog tias kuv tau kiag ncej puab xwb, I'm like, the rest pais twg tas no. Qab tshaj plaws. Ua qab tiag xwb. Nyob zoo mas koj ua tsab mov noj qab heev, qab keej. Ab, ces no, kuv txawj nyeem ntawv Hmoob thov txim na. Kuv nyeem mus los los nyeem tsis tag li, kuv nyeem mus los kuv nyeem tsis tau es thov txim lawm. Zoo nkauj heev li os, tsaug na, ua tsaug. Yog yuav funny ua luaj li, ub, kuv funny dog dig xwb lawm. Erin so pretty. Kuv cov earring ces kuv yuav ntawm Angelina's Retail os. Nws zoo nkauj heev os lawm. Qab tiag xwb os. No kuv ua cas noj ne? Ub, My daughter is watching with me. She said you're making her drool. Tsis tsim tus me ntxhais, hnub koj tuaj ces wb mam noj qaib vos together, ok? Wb mam noj together thiab qab na. Tus muam, cas koj noj qaib tau txaus luag luaj? Ub, kuv ces kuv ib noj tau no xwb, kuv ces nej pom kuv noj cas ces kuv ib noj ntawd xwb lawm. How long you boil the chicken in the water? Kuv boil tau maybe 30 40 nas this pob. Ub, kuv thov txim os. Ib suab comment ntau ces kuv txhais tes, kuv txhais tes tsis zoo mus kov cov comment na. Kuv yuav ua cas kuv thiaj noj tau dab qaum ne? Ub, kuv paub lawm, ub, kuv tsis paub kuv yuav ua cas ne. Ua no los? Tau kiag lawm. Ab tsi, puas yog koj ua tsab mis? Ab tsi no, ab tsi no. Ub, kuv thov txim, cov comment pais tshau tas li os lawm. Ub, ib suab ntawd tau dhau ua cas tau noj qaib keej ua luaj, noj qaib keej li os, ntxim qab ua luaj. Peb los quab ncaug los mus. Kuv ces kuv ib noj qaib qaib no, kuv ces kuv noj mov ces qaib vos ces ib leeg tau ib tug qaib lawm ces qhov twg kuv noj ces yog tias kuv tsis tau ib tug qaib qaib kheej ces kuv noj tsis tau li os. Yuav ua cas noj kaws kiag xwb. Ntxim hlub ua luaj. Ua tsaug, kuv xav tias kuv noj kaws no ces dab tuag dhau ces kuv thiaj mam de, ib tsam kuv noj kaws no ces nws ib keem muab kuv thuam. Boil xwb mas, I cannot eat the chicken like that. Ub, qhia tias kuv twb muab boil, kuv twb muab npau npau for 30 minutes ces kuv mam li muab thau los kuv thiaj noj tau no xwb os. Lub siab koj ib leeg noj tag ib tug qaib no, noj ntxim qab heev li os. Yog ib hnub no kuv tsis tau noj mov kuv tshaib plab tsawv xwb os. Cov tawv kuv tsuas xav noj cov tawv rog rog thiab cov tawv tsis qab. Muab tawv pov tseg. Cas mus tawv tev nyuaj luaj ne. Nyob zoo niam laus nplooj siab, kuv xav, kuv nyob Nyab Laj os, nyob zoo na. Nkauj Iab Vaj nyob zoo na. Nyob zoo, nyob zoo na. What kind of seasoning you put on the chicken? Ub, seasoning ces kuv muab ntsev nphoo rau xwb tiam sis kuv twb tsis tso ntau rau qhov kuv cov qaib no ces peb tus zoo ces nws twb qab qab nws os. Tsis tas tso dab tsi ntau li os. Tab tom kuv yuav noj cas ne, kuv tseem tshuav nqaij noj. Koj tsis ntog los tsis ntog a, ntog cas no. Nplooj siab koj zoo nkauj heev li os, tsaug na. Kuv noj thiab nplooj siab, koj tsis nrog kuv noj, nrog kuv noj thiaj qab qab os ntawd. Kuv ces kuv twb noj yuav tag ib tug qaib os, kuv tshuav kiag lub hauv siab xwb tiam sis hauv siab kuv tsis tshua nyiam noj rau qhov nws ntsuas ntsuas na, ces tej zaum kuv muab tseg ua laj xwb. Zoo hlub neb mas sib phim thiab pas nim heev li. Twb yog tias wb nib xaim me ntsis zoo li ib yam nkaus es wb thiaj li sib qhaub los mas. The skinny are the best. Ub, kuv ces kuv tsis nyiam noj tawv. Thaum peb ua zaub mov noj ces peb muab cov tawv hlais pov tseg os, rau qhov kuv tsis nyiam noj tawv tiam sis yog tias kuv noj ntsiab puab ces kuv nyiam noj nrog tawv os, tiam sis yog tias lwm qhov kuv tsis nyiam noj nrog tawv. Thaum peb ua zaub mov noj ces kuv muab cov tawv hlais pov tseg, hlais pov tseg. Nrog koj noj ab, koj tsis nrog kuv noj, nrog kuv noj thiaj qab os. Tsis muaj nqaij. Koj Hmoob noj ib sim koj tsis zoo nkauj lawm mas, ab tsi no. Noj ib sim koj tsis zoo nkauj os. Tsis ua cas, rau qhov nqaij qaib xwb ces nqaij qaib tsis rog. Tsuav koj noj yam healthy xwb ces nqaij qaib tsis rog na thiab. Kuv tsis tau noj mov hnub no li os lawm. Girl, you almost finished the chicken. Kuv twb finish lawm. Kuv tshuav kiag lub hauv siab qaib xwb tiam sis hauv siab qaib noj ntsuas ntsuas ces kuv xav tias kuv mam li muab ua laj noj xwb. Kuv tseem tshaib plab tsawv thiab ho cas es kuv tshaib plab luaj a. It's the wishbone. The wishbone. Puas yog ne? Lub no lub es koj tsum tau ua ib qho wish los koj tsum tau thov txog ib tsi, koj thov tag ces koj muab nws dam nws thiaj come true. Los koj tsis tau pw los? Ub, kuv tsis tau, kuv nyuam qhuav sawv no xwb. Ob, tsis yog, kuv nyuam qhuav noj mov xwb. Sawv mas, kuv twb sawv os. Chicken breast is dry. Kuv noj kiag tag nrho li os, tshuav kiag tus ntsiab puab, tshuav kiag tus hauv siab xwb, tiam sis nws noj ntsuas ntsuas ces kuv tsis noj xwb. Is your tomato pepper done already? Ub, tsis tau tas os. Qab qab dhau, kuv tsis nco qab xwb os. Pheej ntsim tsawv kuv pheej txham txham na. Kuv ces tshuav noj qhov twg thiab. Kuv tsis yog noj dab qaum, noj dab qaum es twb tsis muaj nqaij ntau li lawm. Dab qaum muaj me ais xwb. Noj cas ntxiv os. Tas no pov tseg no xwb kav. Pov tseg no xwb os. Noj puas tau huv? Noj tiag, Hmoob people said nyab noj qaib keej na. Kuv ces kuv yeej noj li no xwb, yam li tias yog kuv tsis tshaib plab heev ces kuv yeej noj me ais xwb, tiam sis hnub no kuv tshaib plab dhau ces kuv noj ntau. Twb yog kuv pais ua cov qhwv ntsej ib hnub nkaus kuv thiaj sab tsis tau noj mov mas. I love boiled chicken, it's the best. Yeej qab qab heev ho, boiled chicken yog qhov healthy tshaj. Ub, cas kuv noj tsis tau, kuv noj tsis tau es, kuv noj tsis tau nqaij a, kuv xav noj no xwb os. Tab qaum ces tas no xwb. Cas pob, cas pob dab tsi no? Sorry, muam txhob noj ntau ntau tsam koj qaug nqaij qaib li qaug npias na. Qaug nqaij qaib mas kuv yeej qaug tas li xwb, kuv xav noj nqaij qaib tas li tas li tas li xwb lawm, tiam sis noj ntau ces dhuav. Ntev kuv mam noj tias, twb tias ob peb hnub dhau los ces kuv pais tua qaib, ces tua qaib ntau ces kuv ces nqhis cov nqaij qaib, qaib vom ces kuv thiaj ua qaib vom noj xwb. Kuv xav tias dab qaum ces noj huv npaum no xwb, yog noj huv thiab no tsis muaj. Ob, tshuav kiag hauv siab xwb lauj. Yuav noj tsis noj ne, tshaib plab tsawv sis hauv siab tsis qab a. Tsis nyiam noj tawv. Lam noj seb puas qab mas tsis qab ces, ub, hauv siab ntsuas dhau os, tsis qab ces ib pliag mam muab ua laj noj xwb lawm. There's something on my mouth, puas yog? Ua qe neeg dhau, tos kuv muab napkin tso. Xav xav noj li os, koj tsis nrog kuv noj mas nrog kuv noj thiaj qab os. Kuv noj tag kiag tug qaib os lawm. Xav kom kuv yuag li koj xwb os, kuv ces kuv twb hais kom yuag yuag heev kuv tsis yuag yuag heev os, hais kom rog rog heev mas kuv tsis rog rog heev, kuv tham mab das tsawv xwb. Koj tus chicken laus zog lawm, zoo li tawv tawv xwb a. Tsis tawv, nws tsis laus. Hais kom muag muag mas nws tsis muag muag heev os, tiam sis yam li tias peb tu nws ib nyuag ntev zog es nws thiaj li tawv zog xwb, tiam sis nws tsis tawv. Muag muag heev nws tsis tawv. It's so good, tab tom xwb. Los hauv siab qaib nws ntsuas, kuv tsis xav noj hauv siab qaib. Kuv tshuav kiag lub hauv siab qaib xwb, kuv noj tsis noj. Noj qab luaj li. Qab ho. Ua, qhia tiag xwb. Ab tsi nyob kuv kaum hniav los? Tas pob. Cas noj qaib, ab tsi no, vom, nej cov comment mas suav tau, kuv nyem tsis tag los thov txim na. Nej sau ntau ntau. Xav pom koj noj tas li xwb, txhob lwm na, kuv yuav los seb tom qab na. Ok, ua li ntawd na. Oh my lord, are you going to eat two whole chicken? Oh, kuv twb noj tas os. I ate everything, tshuav kiag lub hauv siab qaib xwb. Koj saib kuv cov pob txha, kuv noj ob tug tis thiab ob tug ntsej puab thiab kuv noj rab qaum hauv siab tas, tshuav kiag lub hauv siab qaib xwb, tiam sis, o, lub hauv siab qaib nws ntsws dhau es xyov kuv puas noj los tsis noj ne. Hauv siab qaib kuv noj es tsis qab a, ntsuas ntsuas a. Noj qhov tag rau peb saib. Ub, kuv xav kuv noj tsis tag li os, nws ntsuas dhau kuv noj tsis tau, hauv siab qaib nws ntsuas dhau kuv noj tsis tau tiag li os. Is that whole chicken all yours? Kuv qhia koj na xis na, rau qhov peb tsev neeg a, kuv loj hlob tuaj ces thaum twg peb noj qaib kom ces txhua leej txhua tus tau ib tug qaib os. Tsis yog hais tias peb hau ib ob tug qaib peb sib faib os, tsis yog ntawd. Thaum twg noj qaib kom ces ib leeg tau ib tug qaib ces kuv loj hlob ces kuv yeej used to kuv tau kuv ib tug qaib lawm. That's why ces every time kuv noj kuv tsis tau ob tug ntsej puab, I'm like, where's the rest of the chicken at? You don't like skin? Kuv tsis nyiam os. Kuv nyiam thiab kuv tsis nyiam thiab. Yog tias kuv noj ntsej puab los kuv noj tis, kuv nyiam cov tawv qaib os, tiam sis yog tias kuv noj hauv siab xwb ces kuv noj dab qaum kuv tsis nyiam noj. Noj los mas nrog kuv noj na. Nws ntsuas ntsuas, kuv ntsuas dhau kuv noj tsis tau, kuv xav tias kuv muab cia xwb. Tag kis kuv mam muab mus ua laj, kuv mam muab dua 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 ua laj noj xwb. Nyob zoo, nyob zoo nawb. Koj nyiam noj tshav keem hau los tshav keem ci? Kuv nyiam noj tshav keem hau, kuv tsis tshua nyiam noj kib, kuv tsis nyiam noj ci, kuv nyiam noj hau xwb, qhov kuv loj hlob noj cov qaib qaib hau lawm. Noj qaib qab ua luaj qab ho, qab tiag lawm. Zoo zoo nkauj li nej puas muaj txiv os? Ub, tsis tau muaj, kuv tub nkeeg dhau os. Where's the pepper at? Oh, see, kuv yog kuv txob nyob no tiam sis li tias puas tab es uas kuv ua tsi ne, kuv noj nqaij qaib qab dhau tsis nco qab noj kuv txob. Ua qab tiag xwb os. Kuv noj tas lauj. Tsis nkag. Koj coj khawv ntsej yog pes tsawg os tus niam laus? Os, kuv cov khawv ntsej yog 8 dollar os. Kuv cov khawv ntsej ces yog kuv yuav ntawm tus ntxhais hu tias Angelina Retail nyob teb chaws Amelikas no. Ces hnub Monday ces kuv twb ua khawv ntsej muag thiab os, tiam sis kuv tsis tau ua tev kuv thiaj tsis tau muag xwb os. Ces hnub Monday kuv ua tev kiag ces kuv muag na. Ub, ces kuv noj qaib qaib tag kiag li lauj. Kuv noj tsis tau hauv siab os, hauv siab ntsuas ntsuas es kuv noj tsis laiv. Hauv siab ntsuas dhau ces kuv muab khaws cia, tag kis kuv tej kuv mam noj ntxuag mov los yog kuv mam khaws cia es peb hnub kuv mam mus ua laj os lawm. Kuv cov pob txha kuv noj tag nrho no. Look at all my pob txha, my pob txha kuv noj tag kiag os. Ib muab nplooj siab os, Jasmine kuv ib muab qaib qaib ces kuv plab tawg os, tiam sis kuv lub plab tseem tshuav room for dib liab os. I'm gonna eat dib liab. Cov no kuv muab tso twg ne? Where did I put this? Tso ntawm xeej no xwb mas pliag mam ntxuav. Ok, ces mus hlais dib liab noj los. Kuv noj qaib qaib tag kiag ib tug qaib qaib tshuav kiag hauv siab xwb lawm. That's what happen thaum yus sab dhau yus khwv dhau ces tsis tau noj mov ntau ntau ces thaum yus noj ces yus noj kiag ntau. I just had watermelon. Oh, puas yog watermelon kuv twb tsis tau noj in a long time. Hnub ib hlais noj thiab tiam sis dab tsi tsis tau hlais ntev os. Kuv muab no ntxuav kiag qhov kuv tsis paub tias puas tab. Oh, puas tab kuv ua phav thais noj. Puas tab kuv ua phav thais noj, kuv muab cov nws los tso hauv no. Tom na, kuv ntxuav kiag lub no ces noj dib liab na lauj, tau noj dib liab lawm na lauj. Kuv xav tias kuv tsis noj me, kuv noj kiag loj xwb yom. Ok, tom na muab dib liab los tso na. Tej maum dib liab. Koj twb noj keej keej thiab koj tsis rog li os. Kuv tsis rog, ib yam li tias kuv puv thiab tiam sis kuv hov neeg kuv yug yooj yim thiab kuv rog yooj yim ces yog tias kuv noj ntau ces kuv tsis rog. Qhov noj ntau mas koj noj mov ntau ib yam li tias mov nplej tshiab ces qhov cov mov nplej tshiab rog, tiam sis koj noj nqaij qaib xwb koj tsis rog, koj tsis rog ib sim neej os, rau qhov nqaij qaib nws healthy healthy xwb. Do you guys want watermelon too or no? Yes or no? Yes. Cov no kuv yuav hlais cas kuv tsis txawj hlais thiab a. Hais no los, Kuv txawj hlais ntawm xeej xwb tiam sis tias muab hlais no ces kuv tsis txawj hlais thiab os. Oh shit. Hlais tau lub me idea xwb. Oh, I like to eat watermelon too. Watermelon qab tiag xwb, tau kuv noj no. Qab tiag xwb lawm. Tsis pom koj niam nrog koj noj, koj niam koj txiv lawv mus hauj lwm los? Kuv niam kuv txiv lawv da dej es lawv tseem nyob hauv hoob xwb, ces lawv twb noj mov tas lawv tsis xav noj qaib vos, kuv noj kuv ib leeg xwb. Xav pom koj niam thiab koj txiv na. Ub, kuv niam kuv txiv ces lawv nyob hauv hoob os, tiam sis lawv tsis tawm los rau qhov lawv tawm los ces lawv paub tias lawv zoo nkauj zoo nraug tshaj kuv ces kuv xiam piaj loj ces lawv txaj txaj muag los. Tso dag xwb. Tiam sis kuv niam kuv txiv lawv yeej zoo nkauj zoo nraug tshaj kuv, cov yug kuv los kuv vam los luaj a. Cute earring, cute ho, kuv cov earring ces kuv yuav ntawm Angelina's Retail nyob rau Amelikas teb. Zoo nkauj. Tib puag kiag kuv lub plhu. Nyob zoo, nyob zoo na. Dib liab qab tiag xwb lawm. Kuv noj tsuag tas kuv tshaib tso kuv cov viv ncaus noj thiab. Tsam koj niam, tsam koj niam peb pom mas los xav pom ne. Ob peb hnub kuv mam hais kuv niam os, kuv niam tsis xav nyob live os. Kuv niam txaj txaj muag. Cas yuav luag ib suab, cas yuav luag ib suab loj loj xwb niam laus. Kuv ces kuv yeej luag nrov lawm. Kuv luag nrov mas, kuv luag nyob teb chaws Amelikas no mas kuv cov phooj ywg tim teb chaws Thaib teb chaws Nplog twb hnov tas thiab hos. That watermelon kiss your cheek, hais tsis mus. Kuv noj dib liab, lub dib liab ces tib puag kiag kuv lub ntsej muag no. Ok, ces cas kuv tseem tshaib plab thiab. Mam hlais dib liab noj tiam sis ua cas kuv tsis paub hlais li os, rau qhov kuv hlais hauv xeej los kuv hlais hauv dab tsi, lub xeej xwb na, lub xeej xyov lus Hmoob hais cas thiab lauj. Kuv hlais hauv xeej xwb es, oh shit! Oh, cas nws pheej txav es. Tod lawm, kuv muab ua no thiaj tsis, muab ua no hlais yooj yim os. Ok. Tod na, koj tus niam hluas na, oh, kuv tus niam hluas Angelina, they wanna see you. Come on, Angelina. You and Zoo Hlub should race to eat a whole chicken. Oh, xiam. Kuv paub tias kuv yeej nkaus xwb, tos cas kuv yeej. Rau qhov nws lam keej noj nws zaum xwb, nws ntshai ntshai kom nws lub plab loj ces nws yeej tsis noj ib tug nqaij qaib ib sim neej os, nws cia kuv yeej xwb os. Oh, I'm sorry, I'm sorry. Kuv tus noob xaus yog tus no. It fell. It fell. It's okay, just throw it away. They want to see you. Don't step on it. I'll clean it later. Kuv tus noob xaus yog tus no. Say hi. Hi. Say nyob zoo os. Nyob zoo os. Say kuv lub npe. Kuv lub npe. Yog. Yog. Oh, wait. Kuv lub npe. Kuv lub npe. Hu ua. Hu ua. Hu ua. Hu ua. Hu, like, who are you? Like, hu ua. Hu. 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 Ua. Ua. Hlub ib txhis. Hlub ib txhis. You know what you said? No. What you said, my name is Hlub Ib Txhis. Oh. Say, my name is Angelina. My name is Angelina. Say, kuv hu ua Hlub Ib Txhis os. Kuv hu Hlub Ib Txhis os. Yeah, say, kuv hu ua Hlub Ib Txhis os. Kuv hu ua Hlub Ib Txhis os. Kuv hu. Kuv hu. Kuv. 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 Say, kuv hu. Kuv hu. Kuv hu. Kuv hu. Ua. Ua. Hlub Ib Txhis os. Hlub Ib Txhis os. Say, kuv nyiam. Kuv nyiam. Noj. Noj. Dib liab os. Dib liab. Okay, good job. Okay, you want watermelon? Yes. Okay. I'm not done yet. I'll tell you when I'm done, okay? Okay. Peb nyob teb chaws Amelikas no ces cov me nyuam xab maim no tsis tshua paub hais lus Hmoob os. Ces peb hais lus Amelikas nkaus xwb lawm. Koj tus niam hluas lawm? Kuv tus niam hluas, kuv tus noob xaus. Ub, cas mus hlais nyuaj luaj thiab. Cas kuv pheej hlais luaj me ais xwb ne. Kav liam mas. OMG, how sad. Our next generation doesn't know how to speak in Hmong. Yeah, but it's okay. Ib yam li hais tias twb yog tim peb thiab os, rau qhov peb tsis hais lus Hmoob ntau ntau thiab ces lawv thiaj tsis txawj hais lus Hmoob, but I don't know, I feel like xab maim no, even though peb hais lus Hmoob no los lawv yeej hais lus Amelikas. Nej saib Zoo Hlub, Zoo Hlub cov kids, lawv Zoo Hlub tus tub hlob, nws Zoo Hlub hais lus Hmoob nkaus rau xwb, but lawv twb tsis paub hais lus Hmoob thiab ne. So I feel like tej zaum cov me nyuam xab maim no lawv ntse dhau xwb. But she's so cute, nws yeej try kawg li, but it's okay, tsis ua cas mas. Tej zaum tim peb, peb pheej hais lus Amelikas ntau thiab, ntawd nws thiaj tsis tshua hais lus Hmoob xwb. Koj tus niam hluas zoo nkauj kawg li os. Thank you, Jasmine. Angelina, they say you're pretty. Thank you. You're welcome. What can I say except Welcome. Nws paub tias nws saib nas ib hnub nkaus. Zoo siab pom koj noj, zoo siab pom koj noj khoom, koj muaj ib tug younger sister los? Kuv muaj mas, kuv muaj peb tug diam, tiam sis kuv cov noob xaus ib ces lawv tsis khoom lawv pais. Kuv ib tug ces nws tseem tab tom txiav nws cov video, ib tug tseem tab tom ua kas npaj no, peb ces nyias khwv nyias qhov li os. Kuv ib tug noob xaus ces nws ua YouTube rau cov Amelikas ces nws tab tom khos xas nas Amelikas cov khoom, ces nws cov khoom nyuam qhuav tuaj txog ces nws tseem tab tom yuav khos xas nas cov khoom. My sister is a YouTuber, bro. Oh, ces ua li no mus hlais nyuaj luaj thiab. Kuv mas xav hais lus Amelikas tshaj li os. Ua kav tsij xyaum hais os, hais lus Amelikas es kuv thiaj tau nrog phooj ywg hais lus Amelikas nrog. Nej paub tias kuv pais Thaib es xyov cas cov niag tsov tom ntawd es kuv cov phooj ywg es lawv hais lus Thaib nkaus xwb, kuv tias ua cas neb hais lus Thaib nkaus xwb es kuv tsis qhuab cai ib yam li os. Ces yuav muaj ib tug hais lus Amelikas nrog yus ces yus thiaj lom zem thiab. Angelina, watermelon's ready. Ces kuv noj dib liab los. Kuv noj kiag lub luaj no mas. Qab tiag xwb. We gotta finish all this today. Careful, careful. Okay. Zoo siab thaum twg koj mam tuaj visit Zoo Hlub na. Ub, tiag tiag mas tam sim no kuv twb xav tuaj visit nws kawg tiam sis ib yam li tias muaj muaj coronavirus no ces kuv tuaj tsis tau xwb, tsis ces kuv twb tuaj ua nas los. Koj qhia kuv hais, koj xav kuv qhia koj hais li cas? Es seb koj thaum twg mas kuv koj kaj siab li os. Puas yog? Tsuas nej kaj siab xwb, kuv ntshai tsam nej saib kuv es nej tsis kaj siab xwb. Zoo heev li os, koj muaj cov niam hluas muaj peev xwm, kuv cov niam hluas muaj peev xwm. Ib yam li tias nyias muaj nyias qhov peev xwm yom. Kuv ces kuv nyiam ua nam, kuv nyiam hu nkauj. Ces ib tug ces nws keej keej kos duab, peb ces tsis muaj tug keej kos duab, but she's really artistic, nws keej keej kos duab. Ces tshuav ib tug ces nws nyiam nyiam ua YouTube, nws YouTube mas ub, Meskas xa khoom nws tas li tas li xwb, lawv nyuam qhuav xa khoom package tuaj nws. Kuv nyiam koj tus younger sister lawm na, nws tus Facebook rau kuv. Tus no me ais dhau, tus no nyuam qhuav 10 xyoo xwb. Tsis tau muaj pem os. Wow, perfect. Oh, the watermelon looks so delicious. Wish I have one right now. Tsis tuaj no kuv noj, koj paub tias kuv twb muaj ntau tau ntawm no. I have so much. Hi, nyob zoo Yeeb, nyob zoo na. Neb sau ntawv Thaib kuv tsis nkag siab os, sau ntawv Hmoob kuv thiaj nyeem tau na. Los kuv ruam tsawv. Xav pom koj in person heev li os. Vim koj kheev tham heev os. Yog tias neb ntsib kuv tiag tiag mas Thaum ntej mas kuv txaj muag heev os, tiam sis av rawm ntaj tes kuv tsis txaj muag rau qhov yam li tias kuv hom neeg a, yog koj ntsib kiag kuv thawj zaug a, kuv yuav tsis es yuav hais lus ua viag voog rau qhov tsam nej ntsia kuv nej tias ua cas ib pog no vwm luaj. So, and naturally I'm very shy. Naturally kuv txaj muag heev os. Ces thaum ntej mas kuv txaj muag heev tiam sis thaum tham me ntsis me ntsis peb nas this mus ces kuv tsis txaj muag lawm. Xav pom koj in person. Oh, the other day I was watching your sister Amanda on YouTube and she looks like you, Nplooj Siab. I know, nws yeej thooj nkaus kuv thiab tiam sis tej zaum kuv yog zoo nkauj zog nws. Just kidding. Tus ntawd mas nws zoo nkauj tau zoo nkauj, like nyias muaj nyias qhov zoo nkauj, yus zoo nkauj tau qhov cute thiab yus zoo nkauj tau qhov zoo nkauj li poj niam, zoo nkauj li model. Kuv tus noob xaum ntawd mas nws tsis zoo nkauj pem cute cute os, nws zoo nkauj pem model. Tiam sis kuv tus noob xaum yau kiag kuv mas nws tsis zoo nkauj tiam sis nws naj naj rab nws cute cute. Tiam sis kuv ces yuav zoo nkauj los tsis zoo nkauj, yuav cute los tsis cute, yuav vem laus los kuj tsis vem laus, yuav zoo nkauj los kuj tsis zoo nkauj thiab. So I'm in the middle. Kuv lub ntsej muag txawv txawv li os lawm, nej paub tias kuv lub hauv pliaj mus loj tiag xwb. Tsis ua cas, lawv hais tias cov neeg hauv pliaj loj, cov neeg muaj hmoo, cov neeg muaj nyiaj, es koj peb koj saib kuv hauv pliaj no, hauv pliaj loj npaum kuv tsib tug tiv tes no, es kuv loj npaum kuv tiv tes no kuv thiaj li tau koob hmoov lawm kuv txhais tes mog. What's your sister YouTube? Nws lub YouTube Amanda Meng os. Nws lub YouTube hu tias Amanda Meng na. Wow, Nplooj Siab, you done eating the whole chicken, now you eat the watermelon. I know, Cal. Rau qhov ua kuv nqhis li liab dhau, it's like nyob kuv twb yeej ntev zog ces kuv cia li nqhis ces kuv cia li noj dib liab. You want one? Kuv noj thiab mas, kav tsij nrog kuv noj thiab qab os. Hais nyob zoo, nyob zoo no. Koj puas muaj calendar? Kuv muaj mas, kuv muab kuv lub calendar tso ntawm no, kuv muab tso ntawm no es kuv thiaj li pom qab ua hauj lwm os. How are you today? Hnub no ces kuv zoo kawg li os, hnub no ces kuv kheev luag, hnub no kuv a loos zoo, kuv kheev luag. Tau kuv a loos zoo a, rau qhov kuv ua qhov ntsej muag, ces hnub next Monday no ces kuv yuav muag qhov ntsej os, ces next Monday neb los saib kuv li lawm, tiam sis tej zaum kuv nyob li thaum 12 moos tav su los tej zaum kuv los ua thaum hmo ntuj thiab ces neb mam li los nyob laij es los dab tsi los qhia neb cov earring kuv ua na. Kuv nyiam koj heev no niam laus, tso na. Nyob zoo niam laus, zoo nkauj nyob zoo na, nco koj heev li niam laus, ua tsaug. Nyob zoo niam laus zoo nkauj. Nyob koj zoo nkauj heev li, ua tsaug na. Nyob zoo os. Oh, I tell you sister. Khav koj txhob taug xaiv mas. Ntxim qab luaj li, ntxim qab ho. Girl, Angelina me me, koj kuj hais Amanda los saib nws. Neb xav tias kuv yeej keem phev kim, Amanda yeej keem phev kim os. Tsw qab mas yeej keem xaiv tus ntawd Amanda, tsw qab mas yeej keem xaiv, tsw qab mas, tsw qab hom neeg, neb xav tias kuv tseem tsiv tsaiv os, neb ntsib tsw qab mas neb tsis xav, neb tsis paub nws zoo tiag mas tej zaum neb tsis nyiam nws rau qhov hom neeg nws zoo ib yam kuv, tej neeg muab nws tsuj dhau los ntau ntau ces tsam no ces nws lub siab tawv ces nws tsis nyiam leej twg tias I don't like you, kuv tsis nyiam koj, nws hais kiag ncaj qha ncaj qha xwb. Nws hom neeg, yog koj ua zoo nws mas nws zoo zoo rau koj, koj ua phiv nws mas nws phiv koj ib sim neej, nws tsis nyiam koj lawm. Ces kuv tus sister tsw qab no mas nws, she has a strong personality, nws tsis kheev tib neeg. Yog tias koj ua tsis zoo nws ces nws hais kiag tias I don't like you, ces tas ntawd xwb ces seb koj teb cas ces sib ceg mus xwb. Thov caw koj tuaj Milwaukee os, ob lwm zaus kuv mam tuaj, kuv twb xav tuaj kawg li os. Let me see all your sisters, thanks. Oh, kuv cov sister ces lawv tseem ua lawv li stuff lawv tsis tau khoom os, ib tug tseem ua kam npaj, ib tug tseem film os. Meskas niam qhuav xa khoom tuaj no lawm. Meskas niam qhuav xa khoom tuaj nws es nws tseem review Meskas cov khoom os. Koj zoo nkauj, koj zoo zoo nkauj los mas os, tso kuv zoo nrog dig xwb os. Kuv zoo nrog dig xwb na. Kuv ces kuv lam zoo li no xwb tiam sis kuv me ntsis zoo li kuv tus niam hluas thiab. Leej twg ua zoo kuv ces kuv ua zoo lawv xwb. Leej twg ua tsis zoo rau kuv ces txawm kuv tsis hais yuav ncaj los kuv hais yuav ntsws ces txhob tu siab os. Because I'm very simple. Koj hais kiag kuv, kuv hais kiag koj, koj tsis hais kiag kuv ces kuv tsis hais kiag koj ces tsis sib ntsib tsis sib tham tsis sib dab tsi li na. Kuv xav noj heev li, nkawd tsis noj mas nrog kuv noj thiab qab os, nyob zoo os. Why you talk smack about your sister? I tell them, oh, kuv twb tsis talk smack ho. Kuv hais qhov tseeb xwb na. Niam laus, cas koj zoo nkauj ua luaj li? Ub, kuv zoo nrog dig xwb os. Kuv zoo nrog dig xwb. Kuv twb tsis zoo heev os. Kuv vim laus xwb. Nyob zoo, koj hu li cas? Kuv hu tias Nplooj Siab os. Noj qab ua luaj li os no, koj qab ho, kuv noj qab kawg li es. Kuv twb xav noj kom qab tiam sis kuv noj ces yeej tsis nws los kuv tej qhov peeb tas. Nyob zoo niam laus Nplooj Siab, nyob zoo. Please tell me hu tias Amanda Vang os. She's a straight up person then. Ub, kuv tus tswv qab ntawd mas straight up os, nws straight up tshaj kuv. Kuv mas thaum twg nej hais thuam kuv mas kuv tseem xav tias es kuv yuav teb li cas ne, kuv yuav teb ncaj ncaj los kuv yuav teb kom ntsws ntsws ne. Ab ntawd mas ub, koj hais tsis yog nws mas nws hais muaj hais phoom xwb os, koj hais tsis yog mas nws teb kiag teb kiag teb kiag li os, nws ces nws hais ncaj xwb os. Thiab nws lub qhov muag nyuam, nws lub qhov muag yug los, nws yug los nws ob lub qhov muag yug los ua ib tug model li os lawm. Tsuas tias nws qig taub zog xwb rau qhov tej zaum kuv tau kuv niam lawv li noob es kuv thiaj siab siab os, kuv caj dab ntev thiab kuv siab, kuv duav ntev thiab kuv tseg ntev. Nyiam nyiam koj, ua tsaug koj nyiam kuv thiab, nyob zoo. Nyob zoo na, koj noj watermelon ua kuv khib, koj nyob peb cov puas sov heev, puas nyob zoo mus ua si thaum summer os. Koj qhia watermelon ces kev tsij pais yuav noj, cov no tab tom pheej yig xwb. Cov no ces summer tsis zoo pais ua si qhov twg li os, muaj muaj kab mob ces tsis zoo mus ua si qhov twg li os. Hais nyob zoo Nplooj Siab, nyob zoo na, nyob zoo na, nyob zoo na. Niam laus, cas koj muaj kev kaj siab ua luaj li os? Ub, kuv ces nyias muaj nyias txoj kev nyuaj siab os lawm. Nej paub tias nag hmo kuv nyob txog 4 moos sawv ntxov los ua kuv tej qhov ntsej no, kuv cov no ntsej kuv li tiam sis kuv ua cov qhov ntsej es kuv yuav muag rau nej sawv daws na, nej paub tias kuv nyob lig li kuv khwv khwv xwb. Yog kawg yog lawv tsis hais haij rau yus ces yus kuj tsis khe xwb. Yog ua li koj tsis pom kuv ces kuv kuj ua li tsis pom koj thiab. Hais tsis muaj ib yam li koj hais kiag li os Jasmine na. Kuv ces kuv ho nws yog tias ib tug neeg ntxub kuv ces yog tias tsis say hi los kav liam xwb, say hi los kuj say hi thiab. I don't care. It's like yus coj li neeg professional na, tiam sis ib yam li tias tej zaum yus siab kub zog es nws leej twg hais dab tsi yus cov ye ble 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 tawm xwb. Nej saib kuv nyob live ntawd npaum no tej zaum nej xyov neb paub tsis paub qhov twg kuv a loos xim os. Koj yog Hmoob, koj yog number one, koj Hmoob tsaug na. Koj noj tag nrho ib lub watermelon los ub tsis tag os. Kuv noj kiag ib slice xwb tiam sis ib yam tias kuv muab diav kaus xwb rau qhov kuv xav noj tiam sis kuv ntshai tsam kuv noj kiag loj no ces tsam uas neb ntsia qis qis neeg ces kuv thiaj li noj no rau qhov dib liab ces neb noj qis neeg zog, rau qhov dib liab ces nws los los dej na ces kuv ntshai tsam kuv tej qhov peeb pawv thiab os ces kuv thiaj mam siv rab diav. No no, no no. Nplooj Siab koj zoo nkauj heev li os tsaug na. Hello Nplooj Siab, hello Koj Siab, nyob zoo ne. Ub lawm, tus nyuam qhuav comment hais tias Koj Siab Vaj no, tus no yog tus es nag hmo los yog hnub ib es kuv review nws cov pad thai sauce, leej twg xav yuav ces nag hmo kuv twb ua ib qho live saib os, ces leej twg xav yuav ces tim toj tus hu tias Kaj Siab Vaj es tus nyuam qhuav comment hauv no na, neb thiaj nrhiav nws yooj yim rau qhov ntiaj teb no muaj Kaj Siab Vaj ntau dhau. So tus tias Kaj Siab Vaj es lub background nws yog lub sky tsis tsawv ces tus ntawd yog tus es pad thai sauce es yog zoo hlub tus nyab tus sister cov pad thai sauce qab qab tiam sis ub kuv tsis ua noj hmo no, kuv noj ntau kuv rog dhau. Kuv twb noj tag es ob pob os, kuv tsis ua noj kuv rog dhau. Ua cas koj tus Facebook puas yog show tias Nplooj Siab? Ua cas yog mas, kuv li Facebook hu show tias Nplooj Siab mas rau qhov ib yam li tias Kuv lub npe yug los ib nyuag nplooj siab ces kuv lub npe sau ib nyuag nplooj siab os. Peb tshawj time lawm, lub time ntawm no 8 moos 30 lawm. It's 8:30 tsaus ntuj os. Koj txoj kev nyuaj siab dab tsi os? Os, nkauj Hmoob Lauj, kuv xav tias kuv txoj kev nyuaj siab ces kuv cia ntev kom tag kuv lub sij hawm ua movie ua ub no kuv mam qhia nej na, rau qhov yam li tias tsam no na peb ua neeg nyob nws muaj nyias tus yeeb ncuab ntau ces kuv paub tias muaj ob peb lub qhov muag ntsia kuv coob ces kuv tsis xav hais qhia lawm. Yam li tias yus tsis xav kom yus tej yeeb ncuab paub tias yus txoj kev nyuaj siab dab tsi ces kuv tsis qhia nej os. Tiam sis cia ob peb hnub zoo caij zoo nyoog kuv mam qhia nej na. Cas kuv noj raug qhov qab los cas tsam mus qab luaj. Zoo nkauj luaj li os na. Wow, I love your earring. Thank you. Cov khoom ntseej no ces yog kuv yuav ntawm Angelina's Retail. Niam, koj muab koj tus niam hluas rau peb saib los mas. Ub, kuv tus niam hluas tseem tsis tau khoom os, ob peb hnub rau kuv mam tsom nej saib na. Kuv twb zoo nkauj txaus ces saib kuv xwb mas. Tso dag xwb os. Hais nyob zoo nyob zoo na, nyob zoo os. Noj siab koj muaj tsawg xyoo os, kuv muaj 20 xyoo os. Kuv xav tias leej twg puas muaj tshuaj zoo es pleev kuv lub hauv pliaj no kom me zog. Kuv lub hauv pliaj loj dhau kuv thiaj loj laus laus xwb, yog kuv lub hauv pliaj me npaum no mas ub kuv hluas tiag xwb os. Tiam sis kuv hauv pliaj loj dhau kuv laus dhau. Ua, tom kiag kuv nqaij. So beautiful. Thank you. Ua cas kuv ces noj qab dhau es kuv ces noj li liab es tib kaug kiag kuv qhov nqaij no es kuv noj ntxuag ntshav li lawm. Ub, mob tiag xwb. Nyob zoo, nyob zoo Koj Xwb, nyob zoo na, nyob zoo Koj Mos Mis, nyob zoo na, nyob zoo na. Nyob zoo, nyob zoo. Hi, hi, nyob zoo. Nyob zoo nej sawv daws txhua leej txhua tus na. Nyiam koj heev li os Nplooj Siab, ua tsaug na, ua tsaug, nyiam kuv na. Koj tsis ua nam los ua ho lwm xyoo kuv pais ua zaj hu tias zoo hlub, zaj hu tias Nkauj Nyag Hab Nub Qam ces lwm xyoo kuv pais ua nam na. Yog tias xyoo no tsis muaj coronavirus ces kuv twb pais ua xyoo no, tiam sis muaj corona ces kuv thiaj tsis pais xwb. Ua nej cov comment ntau tiag xwb tod. I will name my next daughter name Nplooj Siab. My daughter name is Nplooj Ntxi. Ua li ntawd kiag na. Hu tias lub npe hu tias Nplooj Siab mas yeej cute cute kawg li os. Kuv tsis hais bias tiam sis lub npe Nplooj Siab mas yeej ntxim ntxim hu lub because it's my sweetheart, you know. Kav tsij hu nws Nplooj Siab los hu me Nplooj Siab tseem ntxim hlub tshaj thiab. Tiag mas kuv lub npe yeej hu tias me Nplooj Siab tiam sis kuv pheej tsis nco qab hu hais qhov me ces kuv hais Nplooj Siab xwb. Luag Ntxhi lub npe ntxim hlub kawg thiab. Noj watermelon ntxim qab ua luaj, maybe want some right now. Os, Kaj Siab qab tiag xwb. Kuv xav tias koj thiab koj tus xwm xwm peb noj ke mas yeej keem qab os. Ob peb no kuv noj koj cov phav thais ntau dhau. Koj paub tias kuv noj phav thais kuv twb noj tag ob pob, kuv ces noj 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 kuv ces noj tag nrho ob pob kuv noj sab dhau. Nej sau ntawv Thaib kuv tsis nkag siab os, sau ntawv Hmoob kuv thiaj nkag siab na. Why don't you try bangs? Os, bangs kuv tsis phim os, bangs ces ua rau kuv me nyuam yau dhau os. Thiab kuv tus sister nws twb yuav ib qho es koob khawm na. Nws yuav ib qho koob khawm fake es nws ua bangs na tiam sis ub kuv tsis yuav rau qhov kuv tsis phim os, kuv never tsis rau. Nyob tau lom zem luaj li os noob xav, kuv nyob tau lom zem rau dej xwb. Tsuas nej saib lom zem xwb ces zoo kawg li mas. Koj lam dib ntxim qab tiag xwb, qab kawg ho kav tsij nrog kuv noj no. Qab qab heev li os, qab zib heev os lawm. Kuv yuav tim Walmart xwb tiam sis koj muab tso tub yees kom nws txias txias mas nws qab qab heev os, qab tshaj plaws li os. Koj pom kuv li comment na. Ub, kuv pom mas Jasmine na, kuv twb scroll kiag no thiab xwb ne. Nyob zoo os niam laus, nyob zoo na, Nyiaj Thoj na, nyob zoo na. Nplooj Siab koj zoo nkauj heev li os, ua tsaug na, kuv zoo dog dig dog dig xwb na lawm na. Zoo nkauj heev no niam hluas. Yog yus noj dib liab koj puas ua yus rog? Ub, tsis rog li os. Yam khoom yus noj, yog tias yus noj tau healthy es nws tsis muaj roj mas yeej tsis rog na, piv xam tias nqaij qaib na, yog tias koj noj nqaij qaib hau mas koj tsis rog ib sim neej li os. Yam mov koj rog tshaj plaws peb Hmoob noj mas yog mov nplej tshiab os, rau qhov mov nplej tshiab ces nws Meskas hais tias nws muaj carbs ntau ntau. That's why thaum kuv noj tus nqaij qaib no, kuv noj ntau ntau kuv tsis tsau plab, rau qhov kuv tsis noj mov. Mov mas ua rau koj tsau plab sai os, thiab mov ua rau koj rog rog os. Tiam sis tias koj noj nqaij qaib nkaus xwb, koj noj txiv hmab txiv ntoo xwb ces koj tsis rog li os. Koj yeej tsis rog li, tiam sis tej zaum koj dim dim zis xwb. Kuv paub tias ib pliag kuv pw no ces kuv yuav pom tau zis ntau ntau heev os. Koj yog thawj tus nkauj Hmoob Vaj uas tau lub npe zoo heev, ua tsaug na. Txhua leej txhua tus yeej muaj lub npe zoo thiab os. Tiam sis kuv hais tias kuv yeej nyiam kuv lub npe thiab os, rau qhov qhov no tsis yog kuv xam tsab ntse los dab tsi, tiam sis los tsab zoo dab tsi no, tiam sis kuv niam kuv txiv yeej tis kuv lub npe zoo zoo rau kuv thiab kuv yeej nyiam kuv lub npe rau qhov it's different, it's unique. Kuv loj hlob no kuv twb tsis tau ntsib ib tug nplooj siab li a. Hais nyob zoo nyob zoo na, tuaj Nyab Laj mas ub los hnub ces kuv mam tuaj rau qhov tsis muaj neeg caw kuv tuaj ces kuv tsis xav tuaj rau qhov kuv ntshai ntshai mus lwm lub teb chaws kuv tsis paub lawv cov lus na, kuv ntshai tsam es muaj tej yam ntau ntau uas nws tsis zoo, ib yam li tias yus tsis paub lawv lus tsam lawv nrog yus mus qhov ub qhov no ces tsam es lawv muab kuv muag rau saud. Ces kuv ntshai ntshai lawm, yog tias tsis muaj neeg caw kuv tsis tuaj. Tiam sis kuv yeej xav xav tuaj ntsib neb sawv daws tus Nyab Laj teb kawg li os. Noj dib watermelon qab heev qab. Hais nyob zoo na. Ces kuv tshuav ntawd tom message es koj tsis teb kuv li os, txais kuv Facebook. Ok, twb yog hais tias neb tshuav ntawd ntau rau kuv ces tej zaum neb cov message pais rau hauv kuv li spam account lawm, kuv li spam message lawm. Good night, good night na. Ub, tshe kuv tau nyiam ib co comment, ub, ib co comment ntau tiag xwb. Ub, ntawd na. Nyob zoo Nkauj Mos Mis, niam laus koj puas tau muaj txiv os? Thov nug koj. Ub, kuv tsis tau muaj, kuv phem dua thiab kuv tub nkeeg dhau tsis muaj tus kav yuav kuv li os. Neb paub tias kuv ob mus tav su kuv nyuam qhuav sawv xwb os. Kuv hais tiag li os, yog neb sau ntawv rau kuv, es neb hnov lawm tias thaum twg neb sau ntawv hmo ntuj kuv es kuv tsis teb, thaum kuv sawv los kiag ces kuv 2 moos kuv 1 moos kuv mam li teb nej os. Koj mus ua movie tim Thaib lawm pes tsawg zaus os? Kuv twb mus ob peb zaug peb zaug os, tsis nco qab tias ua tsawg zaus lawm. Nyob no ces yus yeej zam txim rau, yus yeej zam txim ntau rau ntau ntau zaus tab sis yeej yuav muaj ib zaug yus zam txim tsis tau li os. Yog tias yus yog neeg tsis, yog vim hais tias yus yog neeg tsis yog aub na. Ib yam li tias peb ua neeg nyob mas yus zam txim tau tiam sis yus tsis hnov qab txog qhov xwm txheej ntawd na. It's like ib yam li tias yog ib tug neeg ua phem rau yus, yus zam txim tau tiam sis yog tias tus neeg ntawd rov qab ua zoo zoo li yus, yus tseem faj ib yam li no. He's sending you more. Still in the process of making a new recipe sauce, so that's why. Oh, kaj siab, koj xa me aiv xwb, kuv noj ntau dhau. I ate so much, koj paub tias ob hnub dhau los na kuv pheej ua phav thais noj, kuv cov xav xav hais tias, es koj pheej ua phav thais noj xwb es koj tsis ua ib yam dab tsi rau peb noj li los. That's why kuv thiaj khiav vam tab laj, kuv thiaj pais yuav zaub es kuv thiaj ua xav mem rau lawv noj, rau qhov lawv thuav noj, lawv noj ntau dhau kuv ua, pas kuv tseem nyiam noj ces kuv pheej ua noj, kuv noj tau peb hnub, kuv noj since Monday los Monday hnub twg. Ua, kuv twb noj plaub hnub. Kuv noj phav thais plaub hnub nkaus ces o, kuv cia li noj tsis tau. Koj ib leeg noj xwb, ib leeg noj xwb mas kuv ib leeg noj twb tsis qab os, neb sawv daws nrog kuv noj thiaj qab. Nyob zoo niam laus, koj zoo nkauj heev li os. Ua tsaug na, ua tsaug na, kuv zoo dog dig xwb os. Nyob zoo os, zoo nkauj heev li os niam laus, ua tsaug na. We'll send you more sauce with the new recipe one too. Ok, ua li ntawd na, kaj siab na. Koj xa me aiv tuaj xwb, koj txhob xa ntau os, rau qhov ib yam li tias kuv ib leeg noj xwb ces tsam kuv tsis luaj lub kav tham liab os. Os, neb sau ntawv Nplog kuv tsis paub nyeem os, sau ntawv Hmoob kuv thiaj li khauj cai na. Hais nyob zoo no, zoo nkauj kawg li os, ua tsaug na, ua tsaug na, kuv zoo dog dig xwb na. Muab ntawv dab tsi no lawm os niam laus, muab ntawv nyoos, nyoos, muab ntawv nyoos dab tsi no. Thov txim kuv tsis txawj nyeem ntawv Hmoob, nyiaj thoj thov txim na. Kuv tsis txawj nyeem ntawv Hmoob zoo ntawd, kuv nyeem tsis tau koj li comment, koj txhob xav cas kuv. Send me some money mas tau kawg mas. Nyob zoo niam laus, koj zoo nkauj heev li os, ua tsaug na. Kuv zoo dog dig, kuv zoo dog dig dog dig dog dig xwb. Hmoob Vaj hais Tsab. Ua kuv tsis tsab kiag li hos. Hais nyob zoo nplooj siab, kuv nyiam mloog koj cov, kuv cov dab tsi, kuv cov nkauj los ua tsaug na. Kuv nyiam koj heev li os, nkauj mos mis, ua tsaug, tsaug nej tseem nyiam kuv na. Nyob zoo niam laus, nej cov comment ntau tiag xwb. My oldest brother is a little workaholic. He finds no interest in relationship. He's lazy too, but responsible too. Kuv yam tiam sis kuv tseem kuv tub nkeeg dhau. Koj puas xav los Nplog lawm thiab? Los Nplog, peb los Nplog teb muaj yam twg rau koj ua, dab tsi muaj yam twg ua rau koj nyiam os? Ub, kuv mus tim Nplog mas kuv twb xav tuaj kog, kuv tseem xav tias xyoo no kuv puas tuaj los tsis tuaj ne, tiam sis kuv ntshai tsam kuv tuaj es tsis muaj leej twg caw kuv es kuv tsis muaj leej twg take care kuv xwb, rau qhov yam tias yog tus me nyuam ntxhais es tsis paub lawv tej lus es kuv ntshai mus, tiam sis xyoo no neb xav kuv tuaj ces kuv tuaj kawg, tiam sis mam saib seb coronavirus nws puas muaj kuab npaum cas os. Koj zoo zoo nkauj es koj puas tau muaj tus hlub na? Ub, kuv phem dhau os, kuv phem dhau thiab kuv tub nkeeg dhau lawm. Nws hluas zoo zoo nkauj, noj qab qab, pub ib qho rau kuv thiab na. Tau kawg na, koj tsis nrog kuv noj, qab tiag xwb lawm. Tiag mas yog kuv nyob kuv ib leeg mas kuv twb noj tag tais no, kuv twb noj tag tus no os, tiam sis yam li tias yog kuv noj dab tuag ces kuv tej plhu no ces di liab los tag ces kuv thiaj tsis noj qias neeg xwb os. We can forgive but never forget what they did. Yog tshaj plaws tiag ho. Ib yam li kuv ces kuv zam txim tau os, yog koj tsis zam txim rau luag tej ces koj nyuaj siab xwb os. Yus zam txim tau, tiam sis yus nco qab ntsoov tus aib neeg ntawd mas yus tias, tus no mas lwm hnub nws tuaj thov kuv mas kuv yuav pab los tsis pab ne. Los yog lwm hnub nws xav kom kuv sib koom tes phooj ywg dua, kuv tsis ua phooj ywg ib zaug li os lawm. Tuaj Nyab Laj mas niam laus, Nyab Laj tsis muaj neeg phem li os, xav pom koj ua li ntawd na. Tsis hais Nyab Laj teb, tsis hais teb chaws twg os, peb ua neeg nyob ces txhua txhua txhia qhov chaw, teb chaws Amelikas, teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Suav, Nyab Laj teb, Australia, France, txhua txhua txhia qhov chaw lub ntiaj teb no ces muaj neeg phem thiab neeg zoo. Ces tsuas yog tias kuv ntshai, kuv ntshai xwb, rau qhov kuv tsis paub neeg tsis paub lus xwb ces kuv ntshai xwb. Tiam sis kuv ib txwm xav tuaj kawg li thiab. Where you buy your watermelon? Always looks so good. Ub, kuv yuav tim Walmart xwb, qab qab heev os. Kuv yuav tim Walmart tiam sis kuv muab cia tub yees, muab cia tub yees ces txias txias ces qab qab heev. Los koj pom kuv, kuv pom kawg li os. Noj tau ntxim qab kawg, qab qab heev lawm. Ab tshaj plaws tshuav nqos nplaig xwb. Hais lub siab hais Yaj Yuam nyob zoo na. Zoo nkauj heev os, niam laus ua tsaug na. Nplooj siab, kuv xav kom koj hu ib txoj nkauj hais tias kom yus tus qub hluas nraug kav tsij mus yuav poj niam es txhob tos yus lawm vim yus muaj lub neej muaj me tub me nyuam tag lawm na. Ok, kuv mam li seb seb kuv sau puas laib os. Rau qhov li hais kuv tsis keej keej thiab ces kuv tsuas keej li kuv paub xwb na yom, ib yam li tias kuv tsuas ua tau li kuv ua tau xwb, rau qhov kuv tsis yog tus neeg uas yug los txawj txawj sau nkauj thiab yom. Ces kuv mam li seb seb kuv sau puas tau li cas na. Kuv twb muaj nkauj ntau tiam sis kuv tseem tsis tau sau tiav tas thiab kuv tseem tsis tau ua tiav xwb. Ntxim qab kawg, ntxim qab ho, qab ho. Hab plaws, zoo nyob zoo na. Nyob zoo na, xav hlub koj los tso na. Koj zoo nkauj heev li os. Koj tsis ua nam peb saib los? Ua kog tiam sis yam li tias xyoo no ces ua muaj kab mob kuv thiaj tuaj ua nam tim Thaib tsis live xwb os, tsis ces kuv twb tuaj tim Thaib os, kuv twb xav tuaj ua nam kawg li os. Nim no tsawg moo lawm na, cas tsis tau pw os, nim no twb 8 moo 50 os, 8 moo 43 tiam sis kuv twb txawm tias nws 8 moo xwb kuv tsis tau pw li os, kuv pw thaum lig lig, kuv pw thaum 3 moo 4 moo sawv ntxov ntawd. Nyob zoo, nyob zoo na, koj nyob qhov twg, kuv nyob rau Meskas teb os. Koj tau muaj los nrog? Ub, kuv phem dhau hab. Kuv tub nkeeg dhau tsis muaj tus nyiam kuv sister. Kuv phem dhau, kuv tub nkeeg dhau. Kuv tub nkeeg 12 moos kuv mam sawv es puas muaj neeg nyiam os. Nyob zoo, nyob zoo no. What? No, you can have it. I was gonna eat it, but I'm kind of full now. I want watermelon. Niam laus, thaum kuv pom koj nyob tim lav kaum mas kuv nyiam koj heev li os. Koj zoo nkauj heev li los ua tsaug na. Thaum ntawd ces kuv txaj txaj muag, nej txhob xav cas na. Lwm zaus kuv tuaj ces nej txhob txaj muag, nej nrog kuv tham thiab os, rau qhov yam li tias yus yog tus qhua sab nraud es tuaj teb chaws, lwm lub teb chaws ces yus tsis paub neeg ces kuv kuj tsis zoo mus los ua vij ua voog es nrog nej thaij duab thiab, rau qhov kuv tsis paub nej zoo zoo na. Ces kuv tsis hais lus ntau los tsis yog tias kuv tsis nyiam nej, tsuas yog tias kuv txaj txaj muag heev xwb. Thaum kuv swm nej ces ua kuv hais lus nple nplas nplas ntau ntau xwb. Koj mas zoo nkauj heev li os, ua tsaug na, ua tsaug na. It's cute that you act like Zoo Hlub, but I think you should be authentic. Just saying. Ub, Hli Nra na, kuv hais rau koj na. Kuv tsis try act leej twg, kuv tsis try act like Zoo Hlub, but kuv yeej act li kuv no xwb. This is her. Yeah. The fuck? Hais kom zoo ntsis mas. Sorry na. Li kuv hais nej, kuv tus sister ces nws hais nco ncaj heev os. Nej paub tias kuv tus sister nws tseem hais tias koj mus nyob live koj tseem tau act kom normal zog mas. Es kuv tias I do act normal because nws hais tias kuv act txaj muag dhau. Like kuv act like kuv txaj muag dhau ces kuv tus sister thiaj tias you need to act more yourself, you're too shy. Es kuv tias okay, es kuv thiaj li act like kuv self no xwb. Kuv ces kuv yeej act like kuv self, kuv tsis try act leej twg, kuv tsis ntshaw Zoo Hlub because like ib yam li yus yog ib tug neeg ces yus ntshaw yus yuav yus tus kheej xwb, tsis hais Zoo Hlub, tsis hais dab lav Hmoob, tsis hais dab lav Thaib, yus tsis txhob ntshaw leej twg, kuv tsis ntshaw leej twg, yus ntshaw luag tej, to act like luag tej ces yus nyuaj siab xwb. So kuv tsis act like Zoo Hlub, I don't try to act like anyone, I act like myself xwb. Ces kuv tus kheej zoo no ces kuv yeej zoo li no. Ces maybe nej pom tias kuv zoo li Zoo Hlub because wb sib, wb like used to each other, wb ua hello ke nej thiaj xav tias kuv act li nws xwb, but don't worry, kuv tsis act li nws li os. Yog kuv act li nws mas, oh, kuv nyuaj siab os. 'Cause I can't do that. You're right, forgiving people is better, so you won't have to stress, but we can't forget what they did. Yog mas. Ua, puas tab kuv hais txog kuv tus sister nej pom los nws hais lus ncaj ncaj xwb, kuv tsis dag na. Txiv hlub heev, ua tsaug na. Koj puas tseem kawm karate los taekwondo? Kuv tsis kawm, kuv tsis kawm rau qhov kuv laus dhau os. Thiab nws kuv tsis muaj sij hawm ces kuv thiaj tsis kawm, tiam sis kuv tseem nco qab me me thiab mas. Koj puas muaj hluas nraug thiab? Lub sij hawm kuv phem dhau tsis muaj tus nyiam kuv. Kuv tub nkeeg dhau. Love how you try to read all the comments. Some just read the most recent one. Kuv yeej try to nyeem tag nrho nej cov comment os, tiam sis tsuas yog hais tias thaum kuv ua zaub mov noj thiab thaum kuv noj mov ces kuv stay, nws sticky na ces kuv thiaj tsis zoo los control kuv cov comment xwb, tiam sis tsam no ces kuv noj kuv siv txhais tes noj, ib txhais tes nyeem ces kuv thiaj tau eat xwb. Koj tus YouTube li cas ne? Kuv li YouTube hu tias Plooj Siab Vaj Official os. Does your elbow not hurt? Tsis mob, tsis mob. Qhov mob ces kuv mob plab xwb because kuv lub hli no ces txog kuv lub sij hawm ces kuv mob plab thiab kuv mob duav xwb ces kuv sab tsawv xwb. Leej twg pab ua music rau koj? Ub, muaj ntau tug pab music rau kuv, muaj DJ Peter thiab muaj Khib Neeb thiab muaj Hmoob Revolution thiab muaj ntau ntau li os. Oh, I love your earring, thank you. Koj nyiam kuv cov khawv ntsej los? Kuv cov khawv ntsej no ces yog kuv yuav ntawm Angelina's Retail na. Leej twg nyiam ces yuav tau na. Nyob zoo os, nyob zoo na. Ces koj pw lig luaj na niam laus, kuv khwv kuv thiaj pw lig os. Es paub tias thaum kuv kaw xov tooj no mas kuv pais sau nkauj, kuv pais kaw nkauj, kuv pais ua kuv tej qhov ntsej, kuv pais tu vaj tu tsev, kuv nyob lig lig xwb. Tsis tau muaj nkauj tawm tshiab no Nkauj Mim. Xav mloog koj cov nkauj tawm tshiab no, kuv twb muaj ib zaj nkauj tawm tshiab no ho. Kuv twb mix tiav tag lawm, tsuas yog tias kuv yuav thaij MV rau ob thiv no ces teem caij mus thaij MV rau Pham Ej os. Ces kuv nrog Pham Ej thaij MV tag ces kuv mam li muab txiav muab upload nej saib na. Ob thiv no xwb ces tiav na. Kuv nyiam koj heev li niam laus niam hluas, ua tsaug na. Nej sau ntawv Nplog kuv tsis nkag siab os, sau ntawv Hmoob los yog sau ntawv Thaib kuv thiaj nyeem tau na, rau qhov kuv ruam tsawv kuv tsis txawj nyeem os. Noj hiab niam hluas niam laus, noj tau koj mas tsis kam tsij nrog kuv noj thiaj qab os. Niam laus Nplooj Siab, xav tuaj nrog nej nyob teb chaws tim koj heev li os. Kam tsij tuaj mas, tuaj teb chaws no thiaj lom zem os. Kuv cia luag nej kuv luag kuv tus txawv txawv los. Zoo nkauj heev li os, ua tsaug na. Zoo nkauj heev os, ua tsaug na, ua tsaug nej los lus qhuas kuv zoo nrog dig xwb, kuv tsis zoo zoo heev, kuv zoo nrog dig xwb. Nej ib leeg noj ib tug qaib es faib peb cov pluag noj thiab mas peb twb tsis muaj dab tsi noj, noj tshais li ne. Ua li ntawd tau kawg mas. Es tsij es tuaj pem no peb mam sib faib os, sib faib sawv daws noj thiaj qab na. Kuv twb pom koj tim lav kaum thiab os, koj siab siab heev, kuv twb xav xav los hais lus thiab thov nrog koj thaij duab tab sis kuv txaj txaj muag rau koj thiab os. Ub, Cua Yaj, txhob txaj muag mas, koj paub tias ib yam li tias kuv txaj txaj muag heev os, rau qhov tsis yog yus teb yus chaw thiab yus tsis paub leej twg mas yus tsis zoo ua mus ua vij ua voog. Ib yam li tias yog tias kuv cia li, yog tias ib yam li kuv tuaj kiag lub tsiab peb caug es kuv cia li ua vij ua voog es kuv nrog neb tham coob ces tsam neb xav tias ua tsam ib puag no es ib mas neb xav tias kuv khav theeb os thiab kuv khav zoo os, ces thiab ob mas neb xav tias kuv vwm os. Ces thaum ntej mas kuv txaj txaj muag heev os, ces kuv tos ntsoov neb los noog kuv xwb, kuv ces kuv twb thov saib tias ua cas thaum twg lawv mam los nrog kuv hais lus lauj, kuv twb xav nrog kuv cov fan club hais lus sav. Ces kuv nyiam nej cov fan, kuv nyiam kuv cov fan club, kuv nyiam nyiam nej os, ces nej txhob txaj muag kuv na, rau qhov thaum ub ces kuv twb ntsib ob peb tug da las Hmoob mas kuv nyiam nyiam lawm heev a, es kuv thov thaij duab nrog lawv, thaum ntawd kuv tsis tau nrov kiag os, thaum ntawd kuv tseem me nyuam hluas nkauj xwb, ces kuv nyiam nyiam lawm kuv tias o kuv thov koj thaij duab yom, thov nrog koj thaij duab ces nws tsuas tsis hais ib lo lus li. Ces kuv tias, a lais ua es cas neeg no es nws zoo zoo nkauj thiab kuv twb nyiam cov nkauj tag npaum os, cas es kuv thov thaij duab xwb es nws tso hau thiab nws tsis hais lus li os, nws luag ntxhi no xwb. Ces kuv tias ua cas mus xiam kuv tej kuab ntseg mus nrog nws thaij duab. Ces txij hnub ntawd los ces kuv cia tias o, kuv yuav tsis ua phem rau kuv tej fan club os. Poj niam txiv neej me nyuam yaus neeg laus neeg muaj neeg pluag, tsis matter, tsis dab tsi li, kuv yuav coj kom ib yam nkaus rau txhua leej txhua tus. Yog tias kuv ntsib tej cov fan club lawv dab tsi ne, like, I don't care tias koj muaj nyiaj tsis muaj nyiaj, koj pluag tsis pluag na, like, everyone is the same, you know, ces kuv yeej treat everyone the same xwb, ces kuv yeej nyiam kuv cov fan club na. Yeah, be you, get it, kuv yeej always be kuv xwb. Ua cas nej always hais tias koj zoo li zoo hlub na, koj twb tsis aj li leej twg na. You're yourself, girl. I love your personality. Kuv ces kuv yeej zoo li kuv xwb, kuv ces kuv yeej coj li kuv xwb na. Tej zaum es neb saib saib kuv thiab zoo hlub together es wb thiaj li look like, nws thiaj look zoo li tias kuv zoo li kuv aj li nws xwb, tiam sis kuv twb tsis aj li nws li os. Yog tias kuv tseem try to aj li nws thiab ces kuv nyuaj siab, nej paub tias o, nws ces nws hyper thaum. Niam laus zoo nkauj heev li, ua tsaug na. Koj muaj tsawg xyoo lawm? Kuv muaj 20 xyoo os, kuv twb laus os lawm. Yog tias kuv lub hauv pliaj txhob loj ces kuv twb hluas tsawg thiab, tiam sis kuv hauv pliaj loj. Hey, were you able to find an actor? Yes, Peter, kuv twb nrhiav tau os. Ib yam li tias kuv nrhiav tsis laib rau qhov kuv zaj nkauj ces yog Pham Ej tsuas tau tuag. MV ces pham ej tsis tau tuag, ces peb nyob Arkansas thiab peb nyob Oklahoma ces tsis muaj tus kam tuag na. Everyone say, ub, kuv tsis xav tuag a, cas koj es pham ej tuag tas li xwb a. Ces kuv tias, es kuv zoo nkauj pais no ces pham ej has txum tuag mog. Ces peb nyob Arkansas thiab nyob Oklahoma ces ub, cov tub hluas down south no ruam dhau, tsis muaj tus kam ua nam, tsis muaj tus kam ua MV ces kuv thiaj cem lawv, kuv tias, nej na, nej paub tias kuv pais Minnesota es tib neeg coob coob xav nrog pub nrog kuv na, ua cas nej, kuv thov nej npaum no nej tsis kam li os. Nws tsis los tso dag xwb, nyias muaj nyias qhov nyiam thiab nyias qhov tsis nyiam os ces kav liam os. Tsis ua cas mas, leej twg nyiam qhov luag los tsis luag ces kawg yus nyob tsis tham lus thiab ntes npais xwb. Yog mas, kuv ces kuv yeej zoo no na, kuv luag cas ces neb pom kuv tib neeg tiag kuv yeej luag no, kuv yeej coj li no, kuv tsis coj li, kuv yuav tsis coj, how do I say, lus Meskas hais tias I'm not, kuv tsis, okay, li Meskas hais, I'm not going to comply to the norms for people to like me. Does that make sense? Kuv yuav tsis coj li ib qho, shut up! Kuv yuav tsis coj li leej twg kom leej twg nyiam kuv. Li ntawd, I like that you read everyone's comment. Kuv yeej try li os, koj paub tias kuv twb try nyiam kom tag es kuv yuav pais ua, kuv yuav pais dab tsi, ua kuv cov khaum ntsej rau nej os. Nyiam koj heev os, niam laus twb tau nrog koj thaij duab lawm thiab os. Puas yog? Xa kuv saib os, kuv twb xav xav saib os. Beautiful, koj zoo nkauj heev os niam laus, tsaug na. I love you, tsaug na. Zoo nkauj, nyob zoo os, nej zoo nkauj, nyob zoo na. Your mom is so cute. Thank you. Kuv li Hmoob ces peb yog me nyuam Hmoob Meskas ces peb hais lus Hmoob tshuav meej os lawm. Koj nyob zoo, koj Hmoob nyob zoo na. Love you baby, ua tsaug na. Koj muaj tau tus neeg pab ua music rau koj zoo heev. Kuv yeej muaj ib team pab kuv kawg os. Niam laus Nplog Siab, koj mas zoo nkauj thiab, zoo nkauj heev li os, thiab koj zaj movie koj ho mim hlub yim leej ua rau kuv, hlub yim leej ua tau tu siab heev li. Puas yog? Tsuas koj nyiam xwb ces zoo siab os. Kuv twb ntshai tsam zaj nam no es ua tau qias neeg dhau es nej tsis nyiam xwb. Ib yam li tias ua nam no ces nws muaj peb yam peb yam yom, ua tsis hais ntau, hais ntau tsis ces mag tsem thiab. Nyob qhov twg? Kuv nyob Amelikas teb os. Ye, thaij MV kom zoo nkauj thiab, zoo nkauj zoo nraug thiab, thiab qhov chaw muaj zeb roob tsuas los muaj vaj paj yeeb. Kuv ces kuv thaij Arkansas xwb, Arkansas ces tsis muaj tej roob hav los zoo nkauj, tsis muaj tej es paj garden zoo nkauj li os, ces kawg thaij hav zoov xwb. Tiam sis kuv zaj MV ces tab tom phim thaij hav zoov xwb mas ua pham es tuag ces tab tom zoo thaij xwb. Lwm hnub ces mam li tsom pham ej nej saib ho, lwm hnub kuv mam tsom pham ej nej saib na. Xav tau koj los ua nyab kawg li os no. Kuv ces koj tau kuv ua nyab ces 12 moos ces tsis tau tshais noj. Nyiam koj li os, ua tsaug, tsaug neb tseem nyiam kuv thiab, kuv ces kuv zoo dog dig thiab, tsuas neb nyiam kuv xwb ces kuv twb zoo siab os. Txawm tias ntau tug tsis nyiam los tsuas ib tug nyiam xwb kuv twb zoo siab tsis txawj tag na. Yog kawg, pom koj xwb ces zoo zoo siab los lwm zaus koj los tso mam los thov kiag lawm xwb os. Ok, ua li ntawd na, lwm hnub ces koj tuaj ces koj tuaj noog kiag kuv, nrog kuv tham los los nrog kuv thaij duab los yeej tau na, nej paub tias kuv xav xav nrog kuv cov fan club tham na. Kuv ces kuv tsis dub mog, thaum ntej mas kuv txawj txawj mog xwb. Thaum ntej mas kuv tsis hais lus ntau, tiam sis kuv hais lus me ntsis me ntsis sib swm ces kuv hais lus ntau. Ces nej tsam nej tseem hais tias, ua cas pag no mus hais ntau luaj peb tsis tau hais ne. Ces zoo li ntawd, zoo hlub ces yam ntawd thiab, zoo hlub ces thaum ntej ces txawj txawj mog tiam sis, ua cas hais lus ntau luaj kuv thiaj tias zoo hlub, thaum koj hais lus es koj ua pa thiab mas, koj ua pa es thiaj li muaj sij hawm rau kuv hais lus thiab mas. Txaus luag dhau. Nyob zoo, nyob zoo na. Ob, neb sau ntawd Thaib kuv tsis nkag siab os, sau ntawv Hmoob kuv thiaj nyeem tau na. Nplooj Siab, you just ate boiled chicken, now I'm just starting to eat boiled chicken as well. Ub, kav tsij noj na. Noj qaib vom mas qab tshaj plaws na thiab hauv tim tshaj plaws na, kav tsij noj na, kaub xwb na. Hi Nplooj Siab, hi Kha Lias, nyob zoo na. Hello, hlub koj heev xwb, nyob zoo na. Nyob zoo, nyob zoo os Paj Kub. Koj puas yuav ua ib lub studio hu nkauj? Kuv lub studio hu nkauj ces yog kuv lub closet xwb. Kuv ces kuv yuav cov soundproof ces kuv muab tso ntawm lub phab ntsa ces kuv yuav tau ib lub mic thiab kuv yuav tau lub computer ces kuv kaw hauv kuv lub closet xwb lawm. Koj tseem yuav kuv, tsis no, koj tseem yau kuv lawm, zoo zoo siab pom koj na. Os, puas yog kuv yau koj los? Tsis ua cas mas kuv yau los, tsis ua cas mas ua niam hluas los mam li muaj dab tsi los mam li nug nkauj niam laus na. Nkauj heev li os niam laus Nplooj Siab, ua tsaug. Zoo dog dig xwb os. Nplooj Siab, kuv nyiam koj hais lus, ua tsaug na, kuv hais lus kuv hais li kuv hais tau xwb os, kuv ces kuv hom neeg zoo no ces kuv yeej hais no xwb os. Hi, nyob zoo. That is quite funny. Li tias kuv mam ua npam ej kam tuag rau koj. Looking forward to your MV. Tsis ua cas os, rau qhov ib yam li tias tsis tau tos lwm tiam li os Peter. Rau qhov li hais, kuv nrhiav phab ej mas kuv nrhiav nyuaj li os, because like kuv tsis yog tias kuv phem kiv os, tiam sis qhov ib ntawm kuv xaiv, thaum kuv xaiv phab ej, kuv xaiv tias koj puas yog neeg zoo, ib yam li tias koj puas yog neeg khib oom, los koj puas yog neeg uas hard to work with or hard to please. Rau qhov yog tias koj txawm muaj peev xwm thiab koj txawm zoo nraug npaum cas los yog koj tus cwj pwm tsis zoo, koj tus cwj pwm quav ndev ces kuv tsis nyiam ua nrog koj hauj lwm os. Tsis hais koj, but like people in general, rau qhov txawm koj muaj peev xwm koj zoo nraug koj zoo nkauj npaum cas los yog koj tus cwj pwm tsis zoo ces ua hauj lwm nyuaj dhau ces kuv tsis nyiam no, ces kuv xaiv koj cwj pwm ntej os. Ces qhov ob ces kuv xaiv tias koj puas siab txaus os, because kuv siab dhau, kuv siab 5 feet 4 ces kuv xav kom phab ej at least 5 feet 4 los 164 centimeter. Rau qhov yog tias kuv siab dhau es phab ej qes zog kuv ces nws tsis phim. Thiab ib yam li tias kuv txha loj ces kuv loj loj, ces yog tias phab ej nws yuav txha me aiv ces kuv look like kuv rog tshaj phab ej. So phab ej txawm tau ib nyuag es noj mov kom ntau zog. Tiam sis kuv lam hais xwb, qhov rog tsis rog kuv tsis care, but at least qhov cwj pwm thiab qhov siab thiab seb qhov project require li cas, piv xam li tias hais lus Hmoob Ntsuab los hais lus Hmoob Dawb los li ntawd na, ces tsis tau tos lwm tiam li os. Zoo nkauj heev li os niam laus, ua tsaug na. Kuv zoo dog dig xwb, koj tau muaj tus hlub, kuv ces kuv phem dhau tsis muaj tus nyiam kuv. Kuv nyuam qhuav ua hmo no xwb na. Nyob zoo, nyob zoo na. Koj siab li cas niam laus? Kuv siab 5 feet 4 los yog 164, 165 centimeter os. Koj puas kam nrhiav ib tug hlub rau kuv? Ub, kuv twb nrhiav tsis tau ib tug rau kuv, kuv yuav ua cas nrhiav rau koj thiab os? Koj mam nrhiav koj xwb mas. Zoo nkauj heev li, ua tsaug na. Kuv twb nyiam koj heev li los ua tsaug neb tseem nyiam kuv thiab. Kuv ces kuv zoo dog dig no thiab xwb na, ua tsaug neb tseem nyiam kuv na. Peb nyiam koj hu mim heev tshaj plaws, txhob khib oom na. Kuv tsis khib oom li os. Kuv ces kuv never khib oom because kuv ntsib cov dollar lawv khib khib oom, kuv tsis nyiam kiag li os. Txawm kuv nyiam cov nkauj npaum cas lawv zoo nkauj zoo nraug npaum cas lawv khib oom kiag mas kuv pom kiag kuv dhau plaws dhau plaws kuv tsis quav ntsej li os. Neb sau ntawv Thaib kuv tsis nkag siab, sau ntawv Hmoob kuv twb nkag siab na. Os, kuv hais nej os, the only time los lub sij hawm uas me ntsis uas kuv khib oom ces lub sij hawm thaum hmo ntuj nej los ntsib kuv thaum hmo ntuj xwb. Ib yam li tias kuv hom neeg, kuv nyiam nyiam pais concert os, kuv nyiam nyiam pais concert thiab kuv nyiam nyiam mus txhawb nqa peb cov dollar mus thaum lawv hu nkauj. Ces yog hais tias kuv txhua ntau ces kuv nrog kuv niam ib leeg xwb los kuv ib leeg xwb. Ces yog tias kuv ib leeg los yog kuv nrog kuv niam ib leeg xwb es tsis muaj neeg coob coob es tsaus tsaus ntuj es neb los hais lus rau kuv ces tej zaum kuv khib oom tsov rau qhov kuv ntshai os. Rau qhov yus yog me nyuam ntxhais, yog me nyuam ntxhais nws yog ib qho phom sij rau yus, tsaus tsaus ntuj lawm thiab tsis muaj neeg coob coob thiab neeg hauv concert los tsis khe cov neeg sab nraum zoov thiab neeg sab hauv concert los tej zaum qaug tsawv li qaug tsawv xwb na. Ces yog tias neb los ntsib kuv ncaj thaum hmo ntuj es ib yam li tias neb pab txiv neej los ces kuv ntshai os, ces kuv ua tus khib oos tsov kuv khiav pais xwb rau qhov kuv ntshai os, rau qhov lub sij hawm tsis zoo caij zoo nyoog rau kuv, rau qhov yus yog me nyuam ntxhais ces yus ntshai ntshai. Ces qhov no yeej ib qho tej zaum kuv khib oos zog xwb tiam sis lwm zaug kuv tsis khib oos, kuv yeej tsis khib oos, tsuas yog kuv txaj txaj muag xwb tiam sis kuv hais li no nyaj neb nkag siab kuv os. Neb ntsib kuv thaum hmo ntuj npais concert neb txhob xaiv ua ke na, tiam sis yog tias peb coob coob es kuv nrog coob coob leej mus mas kuv tsis khib oos thiab. Tiam sis xum ntau ces kuv nrog kuv niam xwb los yog kuv ib leeg xwb ces kuv ntshai ntshai. Nyob zoo, nyob zoo na, nyob zoo nej sawv daws txhua leej txhua tus na. Seb koj mas kaj kaj siab li siab zoo, li siab zoo hlub thiab. Los tsuas zoo li ntawd xwb ces kuv zoo siab kawg li os. Nyob zoo niam laus, nyob zoo na, you are so beautiful, thank you. Hi. Ui, you eat very long heev. Maiv Kuj, kuv twb try kom noj kom tag, kuv cov neeg twb tas os, tiam sis yam li tias kuv try to read nej cov comment kom tag nrho kiag kuv mam pais rau qhov kuv tsis xav kom leej twg feel bad tias kuv tsis nyeem nej cov comment na. Nyob zoo, zoo nkauj kawg li os, zoo na, zoo zoo dog dig xwb. Zoo heev li os, ua tsaug na. Hi, nyob zoo, nyob zoo tus neeg zoo nkauj, koj puas pom kuv, kuv pom kawg, nyob zoo os, kuv pom nej kawg na. Koj hais lus tau los tseem ua luaj. Nyob zoo, nyob zoo na, zoo nkauj heev os niam laus, ua tsaug na. Zoo dog dig xwb na. Ob, nej sau ntawv lus Hmoob lus Nyab Laj kuv tsis tshua nkag siab os, thov zam txim na. Koj nyob Mes Kas los kuv nyob Mes Kas kawg mas, ntxim hlub kawg, ua tsaug na, ntxim hlub dog dig xwb os. Hi, nyob zoo na. Ces koj noj tau ntxim qab luaj na nplooj siab ub qab ho, cov no ces tsis yog tias kuv noj ntxim qab, cov txiv hmab txiv no ntxim qab. Hey, nyob zoo na, hey, nyob zoo na. Yog kawg. It's nice. Puas pom kuv? Koj zoo nkauj heev li os koj na, ua tsaug na. Peb twb tsis ua tsaug, kuv twb tsis yog zoo dog dig thiab, kuv twb tsis zoo heev, kuv zoo dog dig thiab xwb mas. Peb twb tsis yog neeg phem li os, siab zoo xwb, yog kawg mas. Kuv cov fan club yeej zoo zoo kawg li tiam sis peb ua neeg nyob ces ntiaj teb no yeej muaj cov neeg zoo thiab neeg phem ces kuv thiaj ntshai xwb os. Kuv xav muaj ib tug niam laus zoo li koj niam laus, vim tias kuv twb tsis muaj ib tug noob thiab ib tug niam laus li thiab. Ob, tog kawg mas, kuv ua koj tus niam laus tau kawg na. Kuv ua koj tus niam laus tau kawg, ib yam li tias kuv twb tsis muaj niam laus ces kuv muaj niam hluas ntau xwb ces kuv ua koj tus niam laus tau kawg na. Ub, sau ntawv Nplog kuv tsis nkag siab nyeem os, sau ntawv Thaib kuv, sau ntawv Hmoob, sau ntawv Amelikas kuv thiaj nkag siab nyeem na. Ub, thov txim lawm, kuv hais lus tsis qab ces tsuas twb yog tias kuv txog kuv lub phi los ces txog kuv lub sij hawm ces kuv ua mob nruas thiab kuv ua mob plab, kuv twb tsis muaj zog li os, I'm so sorry. Kuv nyeem tsuag nej cov comment ces kuv noj kuv cov liaj liab tag ces kuv pais ua kuv cov qhov ntsej os. Zoo nkauj tshaj li os, los koj na ua tsaug na. I love your earring, thank you. Kuv cov earring ces kuv yuav ntawm tus hu tias Angelina's Retail, nws ua tau zoo nkauj na. Koj muaj hmoo tau mus ua movie? Xav kom kuv lam tau ua movie li koj xwb os, khav tsij ua movie mas ua movie lwm hnub thiaj tau saib os. Nyob zoo, neeg zoo nkauj ntxim hlub, nyob zoo na. I like your earrings. Who did you get them from? I got them from Angelina's Retail. Nws nyob Sacramento ces koj ntaus kiag tias Angelina's Retail ces koj pom nws like profile picture yog ib co earring ces nws muag ib khub no 8 dollar xwb xwb. Muaj neeg mas, ab tsi no, muaj neeg mas xav muaj tej me nyuam ntxhais yuav ob, ab tsi, yuav ob, kuv tsis paub nyeem os. Koj txhob xav cov na. Tej zaum kuv tsis paub nyeem koj comment no, hlub tiag tsis dag tshee, thov txim os, kuv tsis tshua paub nyeem ntawv Hmoob, koj txhob xav cas na. Hais nyob zoo, nyob zoo na. Os, kuv tag kiag ne, kuv nyeem tag nej cov comment los. Nrog koj nyob ces kaj siab heev li. Os, ua tsaug na, tsoom nej kaj siab xwb na. Hais nyob zoo os niam laus. Nyob zoo na, nyob zoo na, kuv ces kuv noj dib liab tag, nyiam nej tso comment tag ces kuv mus lauj. Zoo nkauj luaj, nyob zoo na, ua tsaug na. Kuv ces kuv zoo noj dig thiab xwb, kuv ces kuv nyeem tag nrho nej cov comment kiag ces tsis muaj ib tug piav paj rau kuv lawm. Ces kuv yuav los, kuv twb noj dib liab tag kiag thiab ces kuv yuav mus ua kuv cov qhwv ntsej na. Cob qab tseem hais tias hnub Monday no ces kuv yuav rov qab los. Hnub Monday ces kuv yuav muag kuv cov qhwv ntsej na, kuv yuav ua ib co qhwv ntsej muag es kuv muag ib khub yog 8 dollar, cov tsis muaj nyiaj no, cov muaj nyiaj no ces kuv ua kuv charge es 8 dollar 50 cent na, ok. Ces kuv yuav pais ua kuv cov qhwv ntsej ces ob peb hnub kuv mam rov qab los nyob live dua. Ua tsaug nej tseem los saib kuv coob coob thiab, hnub no nej saib kuv coob tiag xwb tiam sis thov txim kuv lub xov tooj xiam hlub zog es nws pheej ib sib tuag ib sib tuag, tiam sis hnub no ua tsaug nej tseem saib kuv coob coob na, ok. Ob peb hnub no kuv mob duav tiag xwb, kuv mob duav kuv mob plab because it's my time of the month, guys. Sorry, TMI, sorry, not sorry. Ok, ces sib ntsib li no xwb. Nco qab ntsoov tias subscribe kuv li YouTube channel rau qhov kuv yuav muaj ib zaj nkauj tawm lub Saturday, tej zaum peb as thiv ntawm no, rau qhov pham ej tuaj txog hnub 25 ces peb mus thaij MV ces kuv txiav kom tag ces tej zaum lub next week ntawd ces kuv tiav lawm ces nej sawv daws soj qab soj ntsuam saib tau thiab. Nco ntsoov subscribe kuv lub channel hu tias Nplooj Siab Vaj Official thiab nco ntsoov mus follow kuv Facebook thiab rau qhov tej zaum kuv zaj nkauj no kuv yuav ua es kev sib tw hu nkauj thiab maybe, maybe no kuv tseem tsis tau paub but maybe. Ces nco ntsoov follow kuv li thiaj pom tias kuv tso dab tsi dab tsi thiab, ok. Ces kuv yuav maybe ua ib qho sib xeem hu nkauj ntxiv thiab. And then nco ntsoov hais tias dab tsi ne, hnub Monday kuv los muag kuv cov qhwv ntsej na, ok. Ces kuv hais no xwb, ua tsaug nej tseem los saib kuv nyob live thiab os na. Ua tsaug nej sawv daws txhua leej txhua tus, mam ntsib nej sawv daws tag kis los nag kis dua na, ok. Thank you.